huĭ ñu rai ngui hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta, rai pha brơi tơlơi pơhiăp, djru sang Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang tha sang yang, sang Ơi Adai prŏng ƀing ta, laih dơ̆ng tha sang yang hlâo plơi ƀing ta. Wơ̆t hăng abih bang djă bruă mơ̆ng čơđai truh kơ tha hrăl. Wơ̆t đah mơi. Kơkuh kơ ƀing tơpul pĕ bruă wơ̆t hăng tơpul adoh, wơ̆t abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta. Ƀing ta hơ̆k mơak, yua kơ Ơi Adai hmâo djru laih ta. Thŭn phrâo anai hmâo găn laih, hăng 13 hrơi, hăng bơnua, guah anai ƀing ta nao tơlơi kơkuh pơpŭ, ta bơni hơơč kơ ñu nanao, tơlơi hơdip ƀing ta, ta pŏk mrô adoh, mrô 14. Ta adoh dua jơlan, ta mơ̆ng dua ta adoh dua. Khua Yang Ơi Adai, pơdah kâo lăng abih bang bruă, tơngan Ih ngă sĭt yang pơpăn ling lang. Ơ ƀing gơ̆, kâo hmư̆ laih gơ̆m đah mơ̆ng adai, lŏn anai mĭn mơ̆ng pơdah bruă Ih. Ngăn kâo hơdơr Ih, Ơ Adai pô pơklaih. Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Ngăn kâo hơdơr Ih, Ơ Adai pô pơklaih. Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Tơdah kâo mĭn Ơi Adai ơi, ană ñu, pơjing jing leng kơ kâo thâo lu. Kâo kiăng pơkă ñu glăm tơlơi krao kâo hăng hơ̆, ñu tơdra djai glăm hĭ tơlơi soh kâo. Ngăn kâo hơdơr Ih, Ơ Adai pô pơklaih. Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Ngăn kâo hơdơr Ih, Ơ Adai pô pơklaih. Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Jơlan klâo ƀing ta kơkuh. Hrơi Krist rai dơ̆ng, či hmâo tơlơi ur thâo hơ̆, rai mă kâo glaĭ, hlak anŭn ngăn kâo hmâo ăt. Kâo či kơkuh, kơkuh kâo hăng tơlơi luă gŭ, laih anŭn kâo pơhaih Ơi Adai kâo prŏng biă mă. Ngăn kâo hơdơr Ih, Ơ Adai pô pơklaih. Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Ngăn kâo hơdơr Ih, Ơ Adai pô pơklaih. Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Ƀing ta tơdơ̆ng ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta pơđŏk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing ñu đaŏ. Bơnah 244. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat, arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal, Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Klâo klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă, mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm amăng hơdră jơnum ƀing ta guah anai, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, Ama Kuĭ đĭ nao pơ anăp iâu laĭ pŏk mông jơnum. Abih bang ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai sa pran jua, ƀing ta pioh mông iâu laĭ, kâo pioh mông iâu laĭ. Kơkuh kơ Ih, Ơi Adai, jing Pô hrih pơjing rai abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă, laih anŭn ană mơnuih ƀing gơmơi leng mơ̆ng Ih, jing Pô hrih pơjing rai. Khua Yang ơi, Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai, laih anŭn nanao hlŏng lar, Ih ƀu thâo pơplih ôh. Khua Yang ơi, gơmơi hơ̆k mơak hăng tơlơi bơni hơơč kơ Ih, mơguah anai abih bang ƀing ană bă Ih khăp kơ Ih, dưi pioh mông rai pơ sang Yang Ih, kiăng kơ kơkuh pơpŭ kơ Ih. Khua Yang ơi, Ih jing Ơi Adai năng lăp ƀing gơmơi pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni. Ih jing Ơi Adai năng lăp ƀing gơmơi pơpŭ yua kơ Ih jing Pô pơklaih kơ tơlơi hơdip abih bang rĭm čô ƀing gơmơi. Khua Yang ơi, mông anai gơmơi nao ƀơi anăp Ih hăng tơlơi kơkuh pơpŭ, hăng tơlơi adoh bơni. Khua Yang ơi, blung hloh hloh Ih pap brơi tơlơi tŭ rơmơ̆n kơ pô wơ̆t kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Kiăng amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi, ƀing gơmơi anăp nao ƀơi anăp Ih mơguah anai, kiăng ba rai kơ tơlơi hiam klă, laih anŭn ngă truh ang kơ anăn Ih. Ih pap brơi tơlơi tŭ rơmơ̆n, pap brơi tơlơi soh glaĭ amăng rĭm čô ƀing gơmơi. Ih jing Ơi Adai Pô rơgoh hiam. Ih ƀu năng lăp ôh tơdang sa čô mơnuih soh dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ih. Khua Yang ơi, rơkâo Ih pap brơi, Ih sut lơ̆m abih bang tơlơi jŭ sat, tơlơi sat ƀai, tơlơi pơmĭn jŭ sat, amăng lăm pran jua tơlơi pơmĭn kơ kâo pô abih bang rĭm čô ƀing gơmơi. Kiăng ƀing gơmơi nao ƀơi anăp Ih hăng tơlơi hiam klă. Khua Yang ơi, kâo wơr rơkâo kơ Ih, rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt amăng abih bang hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai. Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng pô wai lăng. Ih pha brơi ñu tơlơi rơgơi kơhnâo, dưm dăp amăng tơlơi pơhiăp ñu kiăng ñu atăt kơ hơdră tơlơi jơnum mơguah anai kiăng rơbat djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng. Ih dŏ hrŏm hơbĭt amăng abih bang tơpul adoh, kiăng kơ pơyơr đĭ Ih amăng tơlơi adoh bơni, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai truh pơ ƀing tha hrăl. Kiăng kơ abih bang tơlơi adoh ƀing gơmơi hrup hăng mơnơ̆ng ƀâo hiam, ƀing gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih, laih anŭn Ih mă tŭ hăng brơi tơlơi mơyun hiam Ih brơi kơ abih bang phung sang Ơi Adai Ih. Khua Yang ơi, Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng kâo pô kar kaĭ mơ̆n či yua găn tơlơi pơhiăp Ih, kiăng tơlơi pơhiăp anŭn hmâo tơlơi phrâo, kiăng kơ dưi pơplih tơlơi hơdip kâo pô abih bang rĭm čô ƀing gơmơi amăng thŭn phrâo, kiăng kơ ƀing gơmơi yak rơbat amăng tơlơi hơdip phrâo, kiăng ba glaĭ tơlơi tŭ yua brơi kơ bruă sang Ơi Adai Ih kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Ơ Khua Yang ơi, hmâo mơ̆n mông anai, abih bang ƀing ană bă Ih ka truh tơl ôh, rơkâo Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pô hơdơr brơi, Ih pô ăh tơngan brơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih, tơdang hmâo tơlơi ruă duăm, hlơi pô hmâo tơlơi rơngot hning, rơkâo Ih sut đĕ abih bang Khua Yang. Mông anai, laĭ brơi kơ phung sang Ơi Adai Ih, kâo pơyơr jao hơdră ƀing gơmơi, tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai. Rơkâo Ih pô pơčrang ƀô̆ mơta Ih, Ih brơi tơlơi mơyun hiam Ih, čơdơ̆ng mơ̆ng blung tơnă truh ƀơi hơdră, kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih. Abih bang ƀing gơmơi pơyơr đĭ hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi mông anai. Gơmơi bơni kơ Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Ƀing ta tơbiă. Rĭm čô ƀing ta, ta thŭn sô rơgao. Ta wai lăng ƀing ta thŭn phrâo, ta čang mơ̆n abih bang bruă ta đĭ anăp anăp, ta hmâo tơlơi hơdip phrâo. Anai ƀing ta pŏk mơ̆ng adoh dơ̆ng mơ̆ng 137, Kâo đĭ nanao. Ƀing ta adoh dua jơlan laih, ƀing ta mơ̆ng kơ adoh dua jơlan klâo. đĭ nanao jơlan Yêsu, rĭm hrơi kâo truh bơni hiam klă. Tơdah kâo nao, kâo laĭ tui anai, Ơ Yêsu, djru kâo đĭ nanao. Ơ Yêsu, pô kâo brơi kâo tŏ, Ih tơl kâo, pô Ih rơđah, kâo ƀu kiăng trŭn, samơ̆ kiăng đĭ, djru kâo blai hiam kơ hăng Ơi Adai. Kâo ƀu kiăng dŏ amăng tơlơi soh ôh, kâo kŏn kiăng lĕ amăng tơlơi plư lơi, kâo rŭt đuaĭ tui jơlan Yêsu, truh đĭ blai hiam nanao rĭm hrơi. Ơ Yêsu, pô kâo brơi kâo tŏ, Ih tơl kâo, pô Ih rơđah, kâo ƀu kiăng trŭn, samơ̆ kiăng đĭ, djru kâo blai hiam kơ hăng Ơi Adai. Tơl tui hơdră ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, ƀing hlăk ai pơyơr đĭ tơlơi adoh. Hlăk ai hlăk krah adoh hrŏm hơbĭt mrô 420, pơyơr kơ Yêsu. ta bơni kơ Ơi Adai, hmâo djru abih hlăk ai hlăk krah, pơyơr tơlơi adoh. Pơyơr kơ Yêsu, rĭm čô ƀing ta rơkâo mĭn ta pơyơr tơlơi hơdip ta kơ Khua Yang. Kơ anai tŏ tui ƀing ta pŏk adoh mrô 6 ta pơđŏk kơ blih anai rai. Mrô 6. Pô wai lăng kâo. Kâo đŏk sa, đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ tui. Khua Yang jing pô wai lăng kâo, kâo ƀu kơƀah hơget hơget ôh. Ñu pơkơtang glaĭ bơngăt kâo, Ñu dui ba kâo amăng jơlan tơpă hiam yua kơ anăn Ñu. Yua kơ Ih dŏ hăng kâo, Khua Yang ah, gai jra hăng gai hnuăt Ih pô alum kâo. Ih hmâo trôč ia jâo ƀơi akŏ kâo, kơčŏk kâo bă blai yơh. Amăng hră tơlơi adoh hơđăp mrô 23 ñu čih rơđah mă, pô wai lăng kâo, jing Ơi Adai yơh, pô wai lăng abih bang ƀing ta. Tơdah ta kơnang sĭt Ñu. Ră anai ƀing ta tŏ tui tơlơi adoh ƀing čơđai prŏng. Mrô 61. Akŏ ñu čim bơnga mơnuih. Laih dơ̆ng tŏ tui čơđai prŏng, čơđai anet, ta pơprê hlâo. Rơkâo kơ ƀing nai ñu ba rơtĕnh biă. 45, Yêsu jing gơyut kâo. Ƀing ta thâo lăm tơlơi hơdip ƀing ta. Rĭm hrơi Ơi Adai ñu wai lăng ƀing ta, djru ƀing ta, hmâo gơnam, hmâo pran jua suaih pral ta mă bruă, tui hmâo djŏp mơta bruă, Ơi Adai ñu pha brơi, lăp yơh ta bơni kơ ñu nao, ră anai ta pioh mông, mă tơlơi pơyơr, rơkâo kơ pă čô tha sang yang. Amĭ Đan, yă Yun, ama Ngọc, ama Khanh. Ta pŏk mrô adoh, mrô 224. Ta adoh dua jơlan. Ta thâo lĕ tơlơi pơyơr yom biă mă. Tơdah ƀing ta pơyơr hăng pran jua hơ̆k mơak, Adai khăp biă mă, yua ta djŏp ta pô mơ̆n, pơkeh mơ̆n, yua lu bruă hiam kŏn sa ƀing ta. Rơkâo kơ ta sang yang Ama Khanh đĭ rĭm anai iâu laĭ. Gơnam hmâo yơh laih. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi pô mơyang, pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar amăng adai adih hơi. Bơni kơ Ih Ama, Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pô wai lăng, djru kơ abih bang ƀing ană bă Ih dưi dŏ wai lăng ƀing gơmơi wih wăng mă bruă amăng sa hrơi kơm anai ơ Ama. Tơlơi hơdip gơmơi mă bruă phara phara, ơ Khua Yang. Mơguah anai ơ Ama ơi, amăng abih bang bruă mă, ană bă Ih thâo, Ih pô wai lăng kơ ñu, Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, pha brơi kơ ñu abih bang dram gơnam. Ơ Khua Yang, leng kơ tơbiă mơ̆ng Ih pô soh sel. Mơguah anai Ama hơi, ƀing gơñu ñă rai gơnam kiăng kơ hơdơr bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang. Đơđa hmâo prăp rơmet laih, pơyơr tui hăng gơnam gơñu pô hmâo Ih pô pha brơi. Đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh. Đơđa pơyơr pran jua tơlơi hơdip gơñu mă bruă kơ Ih, ơ Khua Yang. Ama hơi, mơguah anai rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang ƀing ană bă Ih, ơ Khua Yang. Amăng tơlơi hơdip gah asar, ơ Khua Yang, kiăng kơ mă bruă đĭ tui kơ prŏng. Amăng tơlơi hơdip mơyang, kiăng kơ prŏng đĭ tui amăng tơlơi đaŏ kơ abih bang ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n Ama hơi. Mơguah anai Ama, hơdôm ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih, pă čô ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam. Ơ Ama, rơkâo kơ Ih pô mơak laih anŭn mă tŭ gơnam ƀing ană bă Ih, ơ Khua Yang. Kar kaĭ mơ̆n kơ Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang ƀing gơmơi dưi yua gơnam anai, ơ Khua Yang, kiăng kơ pơlar tơlơi phrâo hiam Ih, kiăng anăn Ih dưi hing ang, kiăng kơ anăn Ih arăng dưi pŭ bơni, kiăng kơ amăng sang Ơi Adai Ih, kiăng kơ đĭ tui kơ prŏng, ơ Khua Yang. Ama hơi, kơ Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang ƀing gơmơi dưi yua kiăng kơ djơ̆ tui hăng Ih kiăng Ama hơi. Mông anai kâo jao đĭ hơdôm ƀing gơnam ană bă Ih hmâo pơyơr laih ƀơi tơngan hiam klă Ih. Kâo bơni hơơč Ih mông anai, kâo iâu laĭ bơni Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, ƀing tha hrăl. Pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mrô 441. Akŏ ñu ƀơi jơlan kâo rơbat. Ƀing ta, ta tui hơdră ră anai ƀing ta hlâo ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Hmâo sa čô iâu laĭ pơala. Khư̆ plơi prei iâu laĭ pơala. Ta hơdơr iâu laĭ kơ drơi juh, ta kơñăm iâu laĭ ƀing ding kơna Ơi Adai. Ƀing djru bruă mơ̆ng sang Adai, mơ̆ng sang Adai čar tač kơnhâo, laih truh kơ sang Adai Việt Nam ƀing ta. Laih anŭn iâu laĭ kơ ding kơna rĭm anih mơ̆ng čar Việt Nam wơ̆t hăng tơpul ding kơna git gai amăng bruă sang Adai klôm ƀing ta. Ta thâo laih 29 čô ƀing gơñu dŏ amăng tơ̆ng hlơi adih. Ta hơdơr iâu laĭ. Laih iâu laĭ mơ̆ng tơpul ƀing ding kơna git gai amăng bruă sang Adai gah kwar adih. Pơala rĭm kwar, laih dơ̆ng wai lăng sang Adai plei Breng ƀing ta, ta kơñăm iâu laĭ, ta thâo laih ơi Yă Mơsen, laih anŭn djru bruă ñu, ama Kli An, laih ama Daniel. Laih tŏ tui dơ̆ng ta ƀur bit đah iâu laĭ kơ pô tô pơyơr, kơ ơi Tuñ, ơi Lena, ơi Bơk. Laih dơ̆ng ta ăt kơñăm iâu laĭ sang Adai ƀing ta, 12 čô tha sang yang. Ta iâu laĭ djru kiăng kơ pơsa, thâo pơpŭ nao rai, thâo djru nao rai bruă, djŏp mơta bruă Ơi Adai jao kiăng kơ dưi ngă jing jơ̆ng. Mơta ƀu bit ôh iâu laĭ kơ ƀing wai lăng mơ̆ng čơđai. Hlăk ai, hlăk krah, ƀing djru bruă đah kơmơi. Ƀing tha hrăl, rơkơi mơ̆n, ta kơñăm iâu laĭ djru. Gah rơngiao tơlơi anai ta ăt ta kơñăm iâu laĭ mơ̆n, hmâo sa čô ră đĭ. Ñu ră đĭ, ñu rơkâo kơ phung sang Adai djru iâu laĭ brơi ană kâo Khiên Khang hmâo rơbuh xe. Tơlơi kruh, ta ƀuh lĕ, tơlơi kruh rĭm čô ƀing ta, mă djơ̆ hlơi hlơi ta rơngot čăk mơ̆n, ta kơnang Adai yơh. Djru ñu, tơlơi soh thâo, tơlơi lông lăng, tơlơi pơhrăm ta ƀu thâo, dŏ ƀing ta. Samơ̆ hră Adai ñu laĭ, brơi kơ jao abih bang tơlơi mơmŏt rŭng răng kơ ñu, ñu ta lăng kiăng djru nao ƀing ta. Anai yơh, sa tơyom yơh mă ta kơnung jao Adai. Ta hơdrơi iâu laĭ. Anŭn pô čih hră amĭ Khiên. Laih gah rơngiao anai dơ̆ng ta ăt iâu laĭ djru mơ̆n tui hăng sang Adai ƀing ta hmâo tơlơi mĭn kiăng kơ ngă anŏ anih jum kơ ƀing phrâo đaŏ, laih ƀing đaŏ du, kiăng kơ djru, kiăng kơ hmâo anŏ anih jum pơanăp anai, laih dơ̆ng anŏ anih wai xe, kiăng hmâo anŏ anih čŏk glai mơ̆n. Laih lu bruă amăng thŭn 2024 anai, ta kơñăm iâu laĭ djru. Rơkâo kơ tha sang yang, pô čih hră tal dua, đĭ ră anai iâu laĭ pơala. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai pô hơdip nanao hlŏng lar. Ih jing Ơi Adai phŭn tơlơi khăp, Ih jing Ơi Adai phŭn tơlơi pap. Tơlơi khăp Ih hăng tơlơi pap Ih prŏng biă mă, tơl Ih khăp kâo, yua gơmơi jing ană bă Ih. Bơni hơơč Ih biă mă, haleluya. Mơguah anai Ih pha brơi kơ gơmơi hơdip amăng sa rơkơm abih bang bruă gơmơi ngă. Ih tăt gai, Ih wai lăng pha brơi gơmơi suaih pral. Mơguah anai gơmơi jơnum hăng kơkuh pơpŭ Ih, răk pơ hrơi hiam klă Ih. Mông anai gơmơi nao mơ̆ng hơdră amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Ama, kâo yơh anai đĭ tŏ kŏ dŏ pơ anăp pơala brơi tơlơi iâu laĭ. Blung hlâo tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, pơpap brơi kâo mơ̆n, mơnuih tơdu, mơnuih kơƀah. Ơ Khua Yang ah, čang rơkâo hăng iâu laĭ pơala brơi sang Ơi Adai. Ơ Ama ah, blung hlâo bơni hơơč Ih biă mă, yua tơlơi khăp, yua tơlơi pap Ih prŏng, pha brơi kơ gơmơi hơdip amăng sa thŭn rơgao. Abih bang bruă gơmơi ngă, pap năng găn lu tơlơi tơnap, tơlơi gleh, tơlơi ruă, tơlơi suaih pral, tơlơi mơak, ƀôdah tơlơi rơngot hning. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn gơmơi hơ̆k mơak, Ih pha brơi gơmơi dưi gao găn. Truh kơ hrơi anai, blan anai, ơ Ama ah, jing kơ dua kơm laih, gơmơi či mă tŭ thŭn phrâo. Gơmơi hơ̆k mơak bơni hơơč Ih biă mă, hơget tơlơi hơdip gơmơi jing thŭn phrâo anai. Ơ Ama, Ih jing Ơi Adai, Pô nao hlâo, Pô git gai, Pô wai lăng pha brơi kơ gơmơi hơdip, čang kơ hơdip hiam klă tơpă hơnơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip gơmơi mơ̆n či ngă hing ang bang yua anăn Ih kơ abih bang mơnuih. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kâo rơkâo iâu laĭ pơala brơi jing kơ ding kơna Ih amăng sang Ơi Adai rĭm boh anih anŏk. Ding kơna Ih jing Ih pơjing anih mơdih blung hlâo 12 čô. Truh kơ ră anai jing kơ lu ding kơna Ih mă bruă čang kơ đru bruă mơ̆ng sang Ơi Adai. Blung hlâo sang Ơi Adai Việt Nam gơmơi, ơ Ama ah, hmâo lu ding kơna dŏ amăng sang Ơi Adai klôm, laih dŏ amăng sang Ơi Adai rĭm boh amăng pĕ 30 boh tỉnh amăng čar Việt Nam gơmơi, ding kơna Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt, wai lăng sang Ơi Adai Ih, čang rơmang Ih pha brơi rĭm ding kơna Ih hmâo pran kơtang suaih pral rơgơi thâo, čang kơ pơtô pơhrăm iâu laĭ, čang dưi hmâo tơlơi mơyang bang yua lu mơnuih, čang kơ čar Việt Nam gơmơi thâo krăn anăn Ih jing Ơi Adai pô pơklaih. Čang kơ tăt gai wai lăng čem rong ană triu Ih čang prŏng laih anŭn kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Wơ̆t kơ ding kơna Ih amăng čar tač rơngiao kăt kă mơ̆n. Ơ Khua Yang, rĭm boh lŏn čar hmâo ding kơna Ih. Čang rơmang Ih pha brơi tơlơi rơgơi thâo, čang kơ anăn Ih hing ang mơ̆ng ding kơna Ih, laih anŭn hyu pơthâo brơi lu mơnuih čang kơ hmư̆ hlâo Ih či rai dơ̆ng. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru ding kơna Ih amăng čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai gơmơi. Pĕ 70 boh chi hội amăng anŭn hmâo ding kơna wai lăng. Čang rơmang pha brơi rĭm chi hội, rĭm boh sang Ơi Adai, čang kơ ding kơna Ih hmâo tơlơi rơgơi thâo čem rong ană triu Ih amăng rĭm sang Ơi Adai. Ană Jrai, pĕ čĭk čan gơmơi, laih anŭn kơnơ̆ng djuai Yuăn, kơnơ̆ng djuai Bahnar, Hơdang, Rơđê. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, laih anŭn čang rơmang Ih pha brơi rĭm ding kơna Ih. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, či čăm hloh mơ̆n anŭn ding kơna Ih wai lăng amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Anŭn jing kơ ơi Misen, hăng sang anŏ ñu, wơ̆t kơ pô djru bruă ñu amăng dua čô. Laih anŭn Ama Glê An, Ama Daniel, hăng hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ ñu, nao hrŏm. Čang kơ abih bang gơñu suaih pral, laih anŭn djru bruă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Djru mơ̆n rơngiao mơ̆ng anŭn jing kơ klâo čô pô pơtô pơyơr. Ơi Tuñ, ơi Lina, ơi Bưk. Dŏ amăng gah yŭ huyện Ia Grai gơmơi. Lu boh anih lŏn jơnum, laih anŭn jing kơ tui hăng pran jua ană mơnuih gơmơi, ruă ƀu anăm, ruă ƀu jing ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang, yua tơlơi khăp, yua tơlơi khăp pap Ih. Pha brơi kơ ñu suaih pral, pha brơi kơ ñu pran kơtang. Dưi nao anih ataih, ơ Ama, dưi čŏ ngui anih tơdu. Čang rơmang Ih pha brơi kơ ñu hrơi anai pơ anăp dơ̆ng, čang kơ suaih pral lu hloh, kơjăp lu hloh dơ̆ng, ơ Ama ơi. Rơngiao mơ̆ng anŭn, ơ Khua Yang Yêsu ơi, čang rơmang Ih djru mơ̆n, lĕ ƀing hrŏm hơbĭt djru bruă mơ̆ng sang Ơi Adai. Blung hlâo ñu sang Ơi Adai plei Breng gơmơi anŭn 12 čô. Dua čô đah kơmơi, laih anŭn 13 čô đah rơkơi. Kơnang tơlơi khăp pap Ih thâo pha brơi gơmơi amăng 12 čô anŭn, čang sa pran jua pơgop hơbĭt jing sang Ơi Adai plei Breng. Čang kơ prŏng laih anŭn kơjăp. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih pap brơi. Klon rơgao, thŭn rơgao laih, ơ Ama. Gơmơi kơƀah. Gơmơi bruă akŏ pơjing, samơ̆ kơnang tơlơi khăp pap Ih pô pap brơi đa. Thŭn phrâo anai, čang rơmang Ih pha brơi gơmơi thâo hluh, thâo ƀuh hơget bruă hiam pơ anăp, čang gơmơi pơčĕ pơjing, ơ Khua Yang ah. Djru mơ̆n rơngiao mơ̆ng anŭn lu boh sang Ơi Adai plei Breng mơ̆n, sang Ơi Adai plei. Hrup mơ̆ng sang ƀing tha sang yang plei Brel. Čut 1, Čut 2, plei Klah, plei Blang 1, Blang 2, Blang 3, plei Tŏng, plei Breng 1, Breng 2, Breng 3. Amăng 11 boh plei gơmơi hrŏm hơbĭt mă bruă Ih amăng sang Ơi Adai plei Breng anai. Čang kơ Ih pô pha brơi gơmơi sa pran jua mơ̆n, sa tơlơi pơmĭn. Čang kơ anŭn mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng mơ̆n či ba lu ƀing ka ƀu đaŏ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt thâo hluh thâo ƀuh đa. Anăn Ih dŏ amăng sang Ơi Adai plei Breng. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, rơngiao mơ̆ng anŭn Ih djru mơ̆n jing kơ ƀing djru đaŏ. Ƀing djru đaŏ sang Ơi Adai plei Breng gơmơi pĕ 4000 čô mơnuih. Pĕ 2000 čô mơnuih laih anŭn tŭ ƀaptem. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih pap brơi anai klon rơgao. Hmâo mơ̆n ƀing đaŏ dur mơ̆n. Ơ Khua Yang, ta khăp tơlơi ñim ƀơ̆ng, ta khăp tơlơi ngui ngor kơ lŏn tơnah, laih anŭn ƀăn số đề, laih anŭn số cần thiết. Ơ Khua Yang, lu mơta thŏng, tông, ngui ngor kơ asar đeh. Ih pap brơi yua kơ gơmơi Ih laĭ hrup hăng hra, yua kơ gơmơi hrup hăng apui kơđen. Tơdah hra rơngiă ia mơsĭn hiư̆m arăng či ngă lĕ, kơnơ̆ng arăng klŏm gah glai đôč. Apui kơđen ƀu djơ̆ ôh, tuč apui kơđen laih anŭn pioh gah yŭ kơthŭng, laih anŭn pioh gah kơƀang, čang pơđah, čang lu mơnuih. Anŭn ơ Ama, Ih ră ruai tơlơi anai jing kâo gơmơi yơh jing ƀing đaŏ Ih. Čang rĭm čô gơmơi hrup hăng hra hmâo tơlơi tŭ yua, hrup hăng apui kơđen, čang pơtrang, pơđah brơi lu mơnuih hơdip mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt. Djru ƀing djru đaŏ Ih, tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Čang kơ dưi hơdip hmâo tơlơi bơngač, dưi hơdip hmâo tơlơi tŭ yua. Djru mơ̆n amăng ƀing djru đaŏ. Đa kơ kơjăp tŏm ten amăng abih bang bruă. Ơ Ama ah, khăp kơ tơlơi mă bruă Ih hăng pran jua. Khăp kơ tơlơi mă bruă Ih hăng dram gơnam. Khăp kơ mă bruă Ih hăng ƀơ̆ng jơlah ba pơhiăp pơyơr đĭ kơ Ih amăng tơlơi adoh bơni. Ơ Ama, Ih tuh tơlơi mơyun hiam ƀing tŏm ten amăng bruă tơlơi đaŏ anŭn ơ Ama. Ih djru mơ̆n ƀing tơdu, ƀing lui wir. Ơ Khua Yang Yêsu ah, čang thâo wơ̆t glaĭ, thâo hơblŏk glaĭ, thâo dơr glaĭ Ih, ơ Ama. Ih djru mơ̆n jing kơ pap ñai brơi, pĕ 20 thŭn rơgao, sang Ơi Adai plei Breng gơmơi mơ̆n, hmâo hĭ tơlơi pơklah klông. Ơ Ama, čăm hmâo sa mơkrah jơlah klông. Ơ Ama hă, đuaĭ tui kơ pô anai grê dih, ană mơnuih mơ̆ bruă gŏ pơjing. Ih pap brơi ơ Ama ah. Yua kơ tơlơi đaŏ mơ̆ anet, tơlơi đaŏ mơ̆ hluh ber. Tơl gơmơi ƀuh, laih pô anai grê dih, plư plĕč lĕ dar, gơmơi đuaĭ tui. Ơ Ama ah, gơmơi thâo kăn ôh tơlơi gih hăng glaĭ. Ih pap brơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, ră anai, gơmơi ƀuh glaĭ rơngot hning, laih hrup hăng triu jơlah jơlap ƀu hmâo pô wai. Ih pap brơi ơ Ama ah. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai ƀing djru đaŏ, ƀing tha rơma. Ƀing tha rơma đa ƀu truh ôh ƀơi sang jơnum. Ơ Ama, yua kơ tha rơma, laih anŭn rơgah rơgĭng, win rơwo, laih anŭn pran jua ai kơtang, ƀu kruh ƀu tơl ôh. Ih tŏ hrŏm, Ih tŏm bĭt kơ ñu, čang ñu gir truh abih tơlơi hơdip ñu ƀing tha rơma. Ƀing djru đaŏ, dŏ duăm, ơ Ama, Ih pap brơi, đa kơ ƀing dŏ duăm, đa đih sang pơgang, đa ƀing đa đih amăng sang anŏ, Ih tăt kơi, Ih wai lăng, tŏ hrŏm kơ ñu đa. Hrŏm hăng sang Ơi Adai plei Breng, laih anŭn hŭt yă Mi, hrŏm hăng kơ ơi Lưk, ơ Khua Yang, ruă mơ̆ng sui wĭt laih, dôm thŭn rơgao laih, čang Ama Ih tăt kơi, Ih wai lăng, Ih tŏ hrŏm kơ ñu gir tŏng ten dŏ kơjăp hăng Ih ơ Ama. Ih djru mơ̆n ƀing djru đaŏ, ƀing čơđai muai. Ơ Ama, rơnŭk gơmơi hơdip anai, gơmơi ƀuh glaĭ. Čơđai muai, đe ƀu gưt asăp tha, ƀu gưt asăp amĭ ama, ƀu thâo kăt gưt asăp nai pơtô ôh. Ơ Ama, gơmơi ƀuh glaĭ, čiu kliu, laih anŭn thông tông, laih anŭn ngui ngor, tă tăn. Ơ Ama, Ih pap brơi, yua kơ gơmơi čơđai amăng ƀing đaŏ, čang Ama Ih pap brơi ƀing čơđai ƀing đaŏ gơmơi čang kơ hơdip hơđơ̆ng hăng thâo gưt asăp laih thâo pŭ kơ amĭ ama. Mơ̆ng čơđai ƀing hlăk krah, ƀing hlăk ai, kar kaĭ mơ̆n. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih tŏ tŭm hrŏm hơbĭt hăng ƀing djru đaŏ gơmơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, mông anai kâo čang iâu laĭ pơala brơi mơ̆n. Anŭn ƀing čih ĭt đĭ hră čang pơthâo brơi, čang kơ sang Ơi Adai hrŏm hơbĭt djru iâu laĭ brơi. Ră anai ơ Ama, Ih ƀuh jing sa boh sang anŏ amĭ Khiên, ơ Ama, klih yua ană bă ñu đĭ xe rơbuh. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kơnang tơlơi khăp tơlơi pap Ih pap brơi, tơdah hmâo tơlơi soh glaĭ. Kơnang tơlơi khăp pap Ih pô pap brơi, djru kơ sang anŏ ñu, ană bă ñu, dưi suaih mơ̆ng tơlơi ruă anŭn, dưi klaih mơ̆ng tơlơi ruă anŭn. Ơ Ama ah, abih bang tơlơi anai, ơ Ama, gơmơi kơ tơña đĭ kơ Ih đôč, hơget tơlơi Ih čang hrăm brơi kơ gơmơi, hơget Ih čang pơkra gơmơi. Brơi gơmơi mă tŭ laih anŭn tŭ ư tơlơi anŭn. Ơ Khua Yang ơi, čang rĭm čô gơmơi thâo krăn pô gơmơi hơdip hiư̆m pă. Ơ Ama, Ih pap brơi kơ sang anŏ kơ ñu, Ih djru kơ sang anŏ kơ ñu čang hơđơ̆ng laih dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kâo rơkâo iâu laĭ Ih mơ̆n, djru mơ̆n pơ anăp anai lơ 21 blan 1 thŭn 2024. Hmâo ah sang Ơi Adai hmâo tơlơi pơmĭn, pơjing amăng tơlơi jơnum pơƀut thŭn 2023. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih tŏ tŭm hrŏm hơbĭt amăng mông anŭn, čang kơ abih bang hơdră hiam klă djơ̆ hăng Ih kiăng Ama. Ơ Khua Yang sơai, kâo čang iâu laĭ đru mơ̆n jing kơ ƀing đuaĭ hyu, ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih ră anai. Ơ Khua Yang ah, anih gah plơi Breng gơmơi hmâo pĕh 30 čô. Ơ Ama ah, čang rơmang Ih djru kơ ñu, mơnu sa, čang kơ ñu suaih pral. Mơnu dua, čang kơ ñu hmâo tơlơi khĭn, mơnu klâo hmâo tơlơi rơgơi. Mơ̆ng ƀơ̆ng čơlah bah pơhiăp ñu ră ruai, čang kơ mơnuih hmư̆ mơnuih thâo, čang kơ mă tŭ anăn Ih đaŏ kơ Ih. Ơ Khua Yang, yua kơ dŏ rơbâo rơbăn ană mơnuih hơdip amăng tơlơi kơmăt, gah yŭ huyện Ia Grai gơmơi. Ơ Ama ah, dŏ ngă yang prang tâo hơdip. Tơdah ñu djai pơpă ñu nao, ñu ƀu thâo găn ôh. Găn mơ̆n ƀing hyu đuaĭ hyu anai, čang pơthâo ră ruai brơi kơ ñu, čang kơ ñu hmư̆, ñu thâo, laih hlâo či rai dơ̆ng. Ơ Khua Yang sơai, kâo rơkâo iâu laĭ Ih djru mơ̆n jing kơ sang Ơi Adai plơi Breng anai hmâo sa čô wai lăng. Anŭn ơi hmâo čang rơmang Ih pha brơi kơ ñu rĭm hrơi, rĭm hrơi, čang kơ suaih pral hiam tơ̆ng ta či čan wai lăng amăng sang Ơi Adai plơi Breng. Lăng hăng ƀuh abih bang čang kơ hiam klă hơđơ̆ng, ơ Ama ah. Ih djru mơ̆n hrŏm hơbĭt sang anŏ ñu kar kaĭ mơ̆n. Ih djru mơ̆n jing kơ ƀing sing să tơnă bai rĭm hrơi jơnum prŏng, jơnum lu. Ơ Ama, Ih djru kơ ƀing sing să tơnă bai. Čang kơ suaih pral hmâo tơlơi rơgơi thâo pơčĕ pơjing sing să tơnă bai hiam klă. Ơ Ama ah. Wơ̆t kơ Ih djru mơ̆n jing kơ ƀing wai se rĭm hmâo tơlơi jơnum lu, jơnum prŏng. Ih djru kơ ƀing wai se čang kơ hơđơ̆ng rơnŭk rơnua amăng se đĭ laih blung mŭt hăng glaĭ. Ơ Khua Yang sơai, djru mơ̆n tui sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆n hrơi anai pơ anăp. Či pơkra glaĭ sang anih anŏk, laih anŭn ƀing wai se, laih ƀing anih anŏk jing tŭ jum, mă tơngan, ngui glaĭ hăng ƀing tuai phrâo. Ơ Khua Yang, kơnang tơlơi pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi hrơi anai pơ anăp. Hrơi bơl, mông bơl, blan bơl. Gơmơi či ngă tơlơi anai, samơ̆ gơmơi kơnơ̆ng kơña đĭ Ih, pơthâo đĭ kơ Ih. Ơ Ama, Ih laĭ glaĭ bĕ, ơ Ama ơi. Mông anai, kâo pơjưh hơdôm tơlơi rơkâo kâo iâu laĭ, Ih hmư̆ bĕ, ơ Ama. Tơdah kâo iâu laĭ ka tŭ ôh, kơnang tơlơi khăp pap Ih pơpap brơi. Kâo bơni hơơč Ih, kâo pơyơr đĭ hơdôm tơlơi rơkâo iâu laĭ. Bơni hơơč Ih, iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai dơ̆ng ƀing ta kiăng kơ čem rong gah mơngăt ƀing ta tơlơi hiăp Ơi Adai yơh. Bơni Ơi Adai, tui hăng dăm lin anai, kâo ƀuh glaĭ, hlâo adih kâo pơtô ñu anih sa anih dua. Truh ră anai ñu jing mơnuih Ơi Adai yua ñu. Yua ñu gir mơ̆n tơlơi hrăm truh kơ ñu prŏng hơnô brô dăm laih dơ̆ng, gir hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp dơ̆ng truh ră anai ñu jing ding kơna Ơi Adai. Mơ̆ng anai pơtô truh kơ ră anai ñu jing pô pơtô. Ră anai hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng rơkâo kơ Ama Kui, ƀing tơlơi hiăp kơ anai. Phung sang Ơi Adai ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ƀing ta hmâo hră, ƀing ta wơ̆t gah anăp ƀing ta hmâo mơ̆n jơlan phŭn, kâo kiăng hrăm hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta mơguah anai. Hră Rôm črăn 12, jơlan 2. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih tui anai: Anăm hla tui rơnŭk anai ôh, samơ̆ brơi Ơi Adai pơplih hĭ bĕ tơlơi hơdip ƀing gih yua mơ̆ng tơlơi Ñu pơphrâo glaĭ jua pơmĭn ƀing gih, kiăng kơ ƀing gih dưi thâo hơget jing tơlơi Ơi Adai kiăng, hơget ngă pơmơak kơ Ñu, laih anŭn hơget jing klă tum. Hlâo ƀing ta hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta sa hrŏm hơbĭt, ƀing ta kâo pioh mông iâu laĭ. Haleluya, kơkuh kơ Ih Ơi Adai jing Pô prŏng prin. Bơni kơ Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai. Khua Yang ơi, gơmơi hmâo tơlơi adoh kiăng kơ bơni hơơč kơ anăn Ih. Gơmơi hmâo dram gơnam kiăng kơ pơyơr kơ Ih, pơrơđah tơlơi ƀing gơmơi bơni kơ Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi tơlơi hơdip rĭm hrơi. Khua Yang ơi, mông yom pơphan kiăng ƀing gơmơi thâo pơtrŭn pran jua ƀing gơmơi, luă gŭ, dŏ ber ƀơi plă tơkai Ih, kiăng kơ hrăm tơlơi pơhiăp Ih. Ơ Khua Yang ơi, tơdah yang sat kiăng khă găn rŭng răng ƀing gơmơi, rơkâo Ih puh đuaĭ ñu đuaĭ ataih mơ̆ng ƀing gơmơi. Ih pha brơi bŏ blai Yang Bơngăt Hiam Ih amăng pran jua kâo pô abih bang rĭm čô ƀing gơmơi. Kiăng gơmơi dŏ krăp hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih hăng tơlơi yom pơphan, kiăng kơ čem tơlơi hơdip bơngăt ƀing gơmơi hmâo tơlơi prŏng tui đĭ tui. Ih yua tơlơi hơdip kâo pô, yua tơlơi pơhiăp kâo pô mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ih, kiăng kơ dưi djru pơtô brơi kơ abih bang rĭm čô ƀing gơmơi. Kâo pơyơr jao mông yom pơphan anai ƀơi tơngan mơyang Ih, kâo bơni kơ Ih, kâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta dŏ be̱r. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai prŏng prin, pô dŏ hrŏm hơbĭt hăng kâo pô wơ̆t kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Bơni kơ ding kơna wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, wơ̆t kơ sang anŏ ñu pô hmâo hơdơr, laih anŭn jak iâu kâo rai čŏ ngui amăng tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang, sang Ơi Adai prŏng, wơ̆t kơ abih bang ƀing tha sang yang rĭm boh plơi, ƀing ta ăt pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai. Kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai, jing ƀing ơi, yă, met wa, ayŏng amai adơi, ană amôn. Anai jing tal blung, čơdơ̆ng mơ̆ng kâo mă bruă kơ Ơi Adai. Anai jing tal blung kâo wơ̆t glaĭ, dưi hrup hăng dưi jing sa čô pô dŏ dơ̆ng ƀơi anăp ƀing ta kiăng kơ hrăm pơtô tơlơi pơhiăp hrŏm hơbĭt hăng rĭm čô ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng kâo, bơni mơ̆n kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta. Kâo dưi laĭ, kâo dưi jơ̆ng jing hrup hăng anai, yua mơ̆ng sang Ơi Adai ƀing ta nanao hơdơr pioh mông iâu laĭ brơi kơ kâo. Bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, yua kơ Ơi Adai brơi kâo dưi hơdip, laih dưi hrŏm hơbĭt amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai, amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Čơdơ̆ng mơ̆ng kâo čơđai, năng ai ayŏng adơi ƀing ta hơdơr mơ̆n. Mơ̆ng čơđai, laih ru bruă ƀing čơđai, ru bruă ƀing hlak krah. Tăp năng lĕ tơlơi mă bruă, kâo ñu ƀu tŭm nŭm mơ̆n, samơ̆ kâo bơni kơ Ơi Adai. Anŭn jing tơlơi Ơi Adai pơtăp pơhrăm kâo. Pô hră Yuan laĭ đó là sự chuẩn bị. Ơi Adai pơtăp pơhrăm kâo amăng tơlơi kâo mă bruă Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai, kâo dưi jơ̆ng jing hrup hăng anai. Yua mơ̆ng sang Ơi Adai ƀing ta mơ̆n nanao hơdơr pioh mông iâu laĭ brơi kơ kâo wơ̆t kơ sang anŏ gơmơi pô. Năng ai hmâo lu ayŏng adơi ƀing ta aka thâo krăn ôh pơ anih kâo dŏ ră anai. Hlâo adih, ƀĕ kơ 2 thŭn, kâo wai lăng djru bruă kơ ding kơna Ơi Adai pơ sang Ơi Adai plei Čan, gah tring Đức Cơ. Ƀĕ 2 thŭn kâo dŏ pơ anŭn. Giŏng mơ̆ng anŭn lĕ Ơi Adai brơi kâo giŏng hĭ amăng tơlơi djru bruă kơ ding kơna Ơi Adai pơ anŭn, laih ră anai wơ̆t glaĭ pơ sang Ơi Adai Ia Grăng. Ƀing ta juăt iâu plei Ia Rê. Sang Ơi Adai Ia Grăng, ră anai ƀĕ 1 thŭn laih. Bơni kơ Ơi Adai. Tơdang hmư̆ arăng laĭ ôh, jao brơi ih nao wai lăng sa boh sang Ơi Adai Ia Grăng. Hmâo mơ̆n amăng pran jua kâo hmâo tơlơi pơmĭn. Kâo laĭ ơ Ơi Adai, hiư̆m pă kâo či ngă? Yua kơ sang Ơi Adai Ia Grăng ñu čơdơ̆ng akŏ pơjing đôč. Truh kơ ră anai lĕ ñu hmâo 5 thŭn. Tơdah ih brơi kơ nao kâo sang Ơi Adai anet, laih kâo dưi jing sa čô čơđai dơ̆ng mơ̆n. Ơ Ơi Adai, hiư̆m pă kâo či ngă? Hiư̆m pă kâo či akŏ pơjing brơi kơ phung sang Ơi Adai ih kiăng hmâo tơlơi đĭ kơjăp? Nanao hmâo mơ̆n amăng pran jua kâo hmâo tơlơi rơngot. Kâo ƀu djơ̆ kâo rơngot yua kơ arăng brơi kâo sang Ơi Adai anet ôh. Ƀu djơ̆ kâo rơngot yua arăng brơi kâo sang Ơi Adai ñu kơƀah ôh. Samơ̆ kâo rơngot yua kơ huĭ dah kâo nao wai lăng sang Ơi Adai anŭn, kâo ƀu thâo ngă bruă brơi kơ Ơi Adai ôh. Kâo ƀu thâo pơdơ̆ng pơjing brơi kơ bruă sang Ơi Adai ôh. Ƀu thâo ba glaĭ lu ƀing mơnuih wơ̆t glaĭ đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Nanao kâo pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai, tơdang kâo truh pơ anih anŭn, truh kơ ră anai ƀĕ 1 thŭn mă bruă kơ Ơi Adai, kâo ƀuh glaĭ tơlơi mơñun hiam Ơi Adai ñu dŏ hrŏm hơbĭt kâo, Ơi Adai djru kâo čơdơ̆ng mơ̆ng bruă anet nao, čơdơ̆ng mơ̆ng tơlơi pơhiăp kâo, truh kơ bruă ngă kâo. Ƀuh glaĭ sang Ơi Adai Ia Grăng ră anai. Bơni kơ Ơi Adai. Kâo ƀu ră pơ-ih ôh ƀing ta. Ñu hmâo tơlơi pơplih ƀiă hrup hăng hlâo. Bruă anŭn jing bruă Ơi Adai. Ƀu djơ̆ bruă kâo pô. Bơni kơ Ơi Adai mơguah anai. Kâo dưi laĭ, kâo bŏ hăng tơlơi kơtuă, yua kơ hmư̆ kơ pô čih hră ñu jak iâu kâo. Ôh, ñu laĭ jak iâu ih, hrơi tơjuh tal dua. Ih nao juă ngui sang Ơi Adai plei Breng. Kâo bŏ hăng tơlơi kơtuă, laih anŭn bŏ hăng tơlơi mơak, laih bŏ hmâo mơ̆n tơlơi huĭ ƀơi ƀiă, yua hơget? Hrup hăng ƀing ta thâo laih, amăng sang Ơi Adai Ia Grăng ñu hmâo pĕh 600 čô ƀing mơnuih đaŏ. 600 čô. Pĕh kơ 300 čô ƀing mơnuih tŭ laih ƀaptem. Laih amăng anŭn lĕ ñu hmâo tơjuh boh plei. Tơjuh boh plei. Pơtaih, pơtaih, plei anet neo. Tơdang kiăng pơkra tơlơi pơhiăp Ơi Adai, pơtô brơi kơ ñu. Hăng tơlơi ten ñen, hăng tơlơi lu tơlơi pơhiăp. Năng ai kơ ñu git mơ̆ng ôh, ñu ƀu kiăng hmư̆ ôh. Gleh đơi mơ̆ng ñu anŭn. Phải nói thế nào đơn giản, ñu dưi hmư̆. Hlâo adih kâo laĭ mơ̆n ƀing ta, tơdang nao sang Ơi Adai plei Breng hmâo tơlơi Yuan ñu áp lực brơi kơ kâo biă mă. Yua kơ dŏ dơ̆ng ƀơi anăp kâo mă ră anai, jing ƀing ơi, ƀing met wa, jing ƀing thâo hră lu, kơjăp amăng tơlơi đaŏ, nao hlâo kơ kâo, kâo jing ană, kâo jing čô ƀing ta đôč. Samơ̆ rơkâo kơ Ơi Adai dưi yua tơlơi pơhiăp anai, ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi pơhiăp kâo pô ôh. Mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai dưi djru pơtô brơi kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai yua kơ ƀing ta yak rơbat nao amăng thŭn phrâo laih. Kâo đaŏ sĭt nik ƀing ta leng kơ kiăng hmâo tơlơi phrâo soh sel. Ƀing ta ƀu kiăng ôh thŭn phrâo laih, tơlơi hơdip ƀing ta dŏ hơnơ̆ng so đăp. Ƀôdah tơlơi hơdip ƀing ta jai lĕ krŭn. Ƀing ta adoh laih, amăng tơlơi adoh hăng tơlơi: Kâo đĭ nanao jơlan Yêsu. Kâo čang rơmang, kâo pô hăng rĭm čô ƀing ta amăng thŭn 2024 anai, ƀing ta dưi đĭ nanao. Wơ̆t dah jơlan anŭn ñu thong, wơ̆t dah jơlan anŭn ñu tơnap, ñu gleh. Samơ̆ čang rơmang tơlơi hơdip amăng bơngăt ƀing ta dưi đĭ kơ glông, dưi prŏng đĭ nanao. Kiăng kơ dưi ba glaĭ tơlơi tŭ yua brơi kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Mơ̆ng kơ anai ƀing ta hrăm tui akŏ prŏng tơlơi pơplih kơ phrâo. Pơplih kơ phrâo, boh hră Yuan không phải là thay đổi tơlơi pơplih. Samơ̆ ƀing ta khŏm hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo kiăng laĭ phải có sự đổi mới. Pơplih kơ phrâo. Tơlơi hơdip ƀing ta, năng ai hlâo adih ƀing ta aka đaŏ Ơi Adai. Ƀing ta aka hmâo tơlơi pơplih ôh. Ƀing ta dŏ ñă čŏk pai, ƀing ta dŏ ñă hơ̆t, ƀôdah ƀing ta dŏ hơdip tơlơi ngui ngơr, tơlơi hơ̆k mơak ƀơi lŏn tơnah ră anai. Ƀing ta aka hmâo tơlơi pơplih ôh. Samơ̆ čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing ta mă tŭ tơlơi đaŏ, Ơi Adai yơh jing pô pơplih tơlơi hơdip ƀing ta jing phrâo. Ơi Adai pơplih ƀing ta, tơlơi hơdip ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng sa čô mơnuih soh sat, sat ƀai, jing sa mơnuih ƀu năng lăp ôh. Samơ̆ Ơi Adai pơplih ƀing ta hăng drah yom Yang Yêsu Krist, pơplih ƀing ta jing sa čô mơnuih phrâo brơi kơ Ơi Adai. Samơ̆ lu wơ̆t tơlơi hơdip ƀing ta hơdip ƀơi lŏn tơnah ră anai, tơlơi soh hơđăp ƀing ta ñu dŏ đom đôč amăng pran jua ƀing ta. Tơlơi pơmĭn jŭ sat ñu dŏ đôč amăng pran jua ƀing ta. Wơ̆t dah ƀơ̆ng jơlah ƀing ta laĭ kâo đaŏ laih Ơi Adai, kâo mă tŭ laih Khua Yang Yêsu Krist. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ƀing ta dŏ hiam ƀĭ hăng arăng. Tơlơi pơmĭn ƀing ta, ƀing ta pơmĭn hiam ƀĭ kơ arăng. Anŭn yơh mông anai kâo kiăng hrăm hơbĭt hăng rĭm čô ƀing ta. Akŏ tơlơi hrăm ƀing ta pơplih kơ phrâo. Čang rơmang amăng thŭn phrâo anai, Ơi Adai dưi pơplih tơlơi hơdip ƀing ta jing phrâo soh sel. Phrâo amăng tơlơi hơdip đeh asar ƀing ta, laih truh kơ tơlơi hơdip bơngăt ƀing ta. Ƀing ta čă tui hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih laih ƀing ta amăng jơlan phŭn hră Rôm črăn 12 jơlan 2. Sa thŭn rơgao laih, ƀing ta yak rơbat nao amăng thŭn phrâo. Ƀing ta čang rơmang hmâo tơlơi phrâo soh sel. Amăng hră Kôrintô tal 2, črăn 5, jơlan 17, ñu čih: Samơ̆ tơdah hlơi pô dŏ amăng Yang Krist, mơnuih anŭn ñu dưi pơjing kơ phrâo. Abih bang tơlơi soh ñu rơgao laih. Ră anai ñu dưi jing phrâo soh sel. Ơ phung sang Ơi Adai, tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, tơdah ƀing ta dŏ amăng Yang Krist, kiăng laĭ ƀing ta tŏng ten amăng tơlơi đaŏ, ƀing ta gưt tui, ƀing ta ngă tui tơlơi Ơi Adai pơtô pơtă ƀing ta. Kâo đaŏ sĭt nik, tơlơi hơdip ƀing ta rĭm thŭn ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ hrơi, ƀing ta či pơplih kơ phrâo. Ƀing ta ră anai hlăk ƀing ta yak rơbat amăng jơlan kiăng kơ đĭ nao amăng tơlơi rơgoh hiam. Trong sự nên thánh, trọn vẹn. Kiăng kơ ƀing ta dưi jing hrup hăng Khua Yang Yêsu, ƀing ta ră anai hlăk dŏ rơbat đĭ. Tơdah ih kiăng hmâo tơlơi hơdip rơgoh hiam hrup hăng Khua Yang Yêsu. Ƀing ta pơmĭn amăng tơlơi pơhiăp anai. Ơi Pôl ñu čih: Anăm hla tui rơnŭk anai ôh, samơ̆ brơi Ơi Adai pơplih hĭ bĕ tơlơi hơdip ƀing gih yua mơ̆ng tơlơi Ñu pơphrâo glaĭ jua pơmĭn ƀing gih, kiăng kơ ƀing gih dưi thâo hơget jing tơlơi Ơi Adai kiăng, hơget ngă pơmơak kơ Ñu, laih anŭn hơget jing klă tŭ. Rơđah rơđông biă mă tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo, blung hlâo ƀing ta khŏm pơplih kơ tơlơi hơdip ƀing ta. Pơplih kơ tơlơi hơdip ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo krăn tơlơi klă tŭm Ơi Adai, tơlơi hiam klă Ơi Adai, laih tơlơi Ơi Adai kiăng amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀing ta hmâo tơlơi hơdip pơplih kơ phrâo, kiăng kơ ngă pơmơak kơ Ơi Adai ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta či pơplih hiư̆m pă? Ƀing ta či pơplih hiư̆m pă tơlơi hơdip ƀing ta? Tơdang ră anai ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah ră anai, hmâo lu tơlơi jŭ sat. Ƀing ta kiăng ngă hiam, samơ̆ tơlơi sat nanao dŏ jĕ jăng ƀing ta. Ƀing ta kiăng pơhiăp hiam hăng arăng, samơ̆ nanao amăng tơlơi pơmĭn ƀing ta, yang sat ñu ngă ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hiăp pơruă pran jua kơ arăng. Čang rơmang amăng thŭn phrâo anai, ƀing ta dŏ dơ̆ng glaĭ, ƀing ta lăng glaĭ amăng thŭn sô hơđăp. Dôm wơ̆t ƀing ta hiăp sat kơ arăng. Dôm wơ̆t ƀing ta pơmĭn sat kơ arăng. Dôm wơ̆t ƀing ta ngă pơruă pran jua kơ arăng. Čang Ơi Adai brơi ƀing ta thâo lăng glaĭ. Kiăng kơ ƀing ta thâo lăng glaĭ, laih anŭn ƀing ta dưi ƀuh tơlơi hiam klă Ơi Adai ñu pha brơi kơ ƀing ta. Čang kơ amăng thŭn phrâo anai, ƀing ta dưi yak rơbat, anăm ngă tui rơnŭk anai dơ̆ng tah. Tơdah ƀing ta kiăng pơblang tơlơi rơnŭk anai, đừng làm theo đời này. Đời này là gì? Amăng hră Yôhan črăn 3, črăn 16 ñu čih, yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ lŏn tơnah. Samơ̆ ơi Pôl laĭ anăm ngă tui rơnŭk anai ôh. Ñu phara hiư̆m pă? Ƀing ta hrăm lu tơlơi pơhiăp Ơi Adai năng ai ƀing ta thâo krăn tơlơi anai. Ơi Adai khăp kơ lŏn tơnah, Chúa yêu thế gian, kiăng ră ră nao kơ abih bang ƀing mơnuih dŏ amăng lŏn tơnah, anŭn jing ƀing mơnuih Ơi Adai khăp biă mă. Samơ̆ ơi Pôl ñu laĭ, anăm ngă tui rơnŭk anai ôh. Kiăng ră nao kơ tơlơi jŭ sat ƀơi lŏn tơnah ră anai. Ră nao kơ tơlơi ƀu hiam klă ôh ƀơi lŏn tơnah ră anai. Ră nao kơ Satan, yang sat, ñu či pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai. Ñu či nao plư abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Abih bang mơnuih kiăng kơ tui jơlan ñu. Anŭn yơh ơi Pôl ñu laĭ, anăm ƀing ta hla tui rơnŭk anai ôh. Ƀing ta ƀuh lu ƀơi lŏn tơnah ră anai. Hmâo ƀĭ tơlơi hiam. Tơdah ƀing ta kiăng hmư̆ để được nghe tin lành, với tin dữ thì tin nào nhiều hơn? Hmư̆ tơlơi sat, ƀôdah tơlơi hiam, tơlơi pă ñu lu ră anai? Năng ai tơlơi sat lu biă mă. Yua mơ̆ng pă? Yua mơ̆ng pran jua ană mơnuih ƀing ta. Yua mơ̆ng tơlơi pơdơ̆ng glaĭ, yua mơ̆ng tơlơi ƀu tŭ ư tơdruă, yua mơ̆ng tơlơi rơngiă hĭ kơ tơlơi khăp tơdruă ană mơnuih ƀing ta. Anŭn yơh, ơi Pôl ñu laĭ, anăm hla tui rơnŭk anai ôh. Ơ phung sang Ơi Adai. Ƀing ta kiăng hmâo tơlơi pơplih. Ƀing ta khŏm hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo. Samơ̆ ană mơnuih ƀing ta ră anai lĕ ƀing ta kiăng kơnơ̆ng pơplih gah đeh asar ƀing ta đôč. Ơ, thŭn phrâo weh, kâo khŏm blơi sum ao phrâo. Thŭn phrâo weh, kâo khŏm pơkra glaĭ sang kâo ñu khŏm phrâo. Thŭn phrâo laih, kâo khŏm hmâo xe đĭ kâo phrâo. Ƀing ta nanao pơmĭn kơ tơlơi hơdip đeh asar ƀing ta, kiăng kơ hmâo tơlơi phrâo phrâo. Ƀôdah lĕ thŭn anai ƀing ta kiăng tơlơi mă bruă ƀing ta, hmâo rai dram gơnam ƀing ta kiăng kơ lu čoh, lu hloh dơ̆ng. Kiăng kơ hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo. Samơ̆ lu wơ̆t ƀing ta pơmĭn ƀĭ kơ tơlơi hơdip bơngăt ƀing ta, kiăng kơ hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo. Ƀing ta ană mơnuih ƀing ta nanao hiơk wĭl kơ tơlơi hơdip đeh asar ƀing ta, lu hloh tơl wơr bĭt hĭ kơ tơlơi hơdip bơngăt ƀing ta. Amăng sang Ơi Adai kâo mă bruă ră anai. Lu wơ̆t kâo rơngot kâo hia hăng Ơi Adai mơ̆n. Kâo laĭ: Ơ Ơi Adai, Ih pap brơi kâo, Ih pap brơi phung sang Ơi Adai Ih. Ruah ƀing ñu ngă ñă bruă amăng sang Ơi Adai. Ta iâu ñu, ơ, ƀu wăn ôh. Ƀu wăn ôh, samơ̆ ñu đĭ ti anăp sang Ơi Adai ñu glăm čŏng ñu ƀu wăn hăt nao jơk. Lu biă mă, ơ phung sang Ơi Adai. Ƀing ta kiăng hmâo tơlơi pơplih, kiăng hmâo tơlơi pơplih klă tum amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Blung hlâo, ơi Pôl ñu laĭ: Brơi bĕ Ơi Adai ñu pơplih hĭ jua mĭn ƀing gih, pran jua ƀing gih. Đŭn kah tơlơi hơdip ƀing ta ñu či hmâo tơlơi pơplih. Hmâo lu ană mơnuih ƀing ta ră anai git pơplih ôh. Ană mơnuih ƀing ta git pơplih ôh. Hrup hmâo sa tơlơi ruai, čim pơrkao. Čim pơrkao ñu ur ñu pă ta thâo mơ̆n. Hmâo tơlơi ruai glaĭ, ñu arăng čih glaĭ. Tơdah čim anŭn lĕ ñu nao sĕp hrŏm hơbĭt amăng plơi. Tơdah lĕ ñu ur ƀơi anŭn lĕ, ñu ñi ƀơi anŭn lĕ, ană plơi git ôh, mă pơtâo glŏm lĕ ñu, mă tơlŏ glŏm lĕ ñu, puh đuaĭ ñu. Yua ƀu kiăng hmư̆ ôh hiăp čim pơrkao ñi anŭn. Yua kơ hiăp anŭn lĕ ñu ba rai kơ tơlơi Yuan iâu sự xui xẻo, tơlơi ƀu hiam ôh kơ ñu. Păr pơ plơi adih, plơi adih glŏm lĕ ñu, păr plơi adih, plơi adih glŏm lĕ ñu. Tơl ñu nao bưp glaĭ tơdruă ƀing čim ñu. Ñu laĭ: Ơ ayŏng adơi, năng ai kâo git dŏ ta pơ čar ta anai. Kơp ñu laĭ: Yua hơget? Ih dŏ pơ anai ak pơlah, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng lu pơlah, yua hơget ih kiăng đĕ? Ñu laĭ: Năng ai kâo git dŏ ta tơ anai. Yua kâo dŏ pơ anai lĕ, arăng ƀu khăp jia ôh kâo. Arăng ƀu khăp jia ôh kâo. Ñu laĭ: Ih dơ̆ng nao dŏ pơ pă? Kâo dơ̆ng păr nao dŏ pơ taih adih. Gah tring gah adih dơ̆ng. Kiăng nao dŏ pơ anŭn, kiăng kơ dưi hơdip pơ anŭn. Gơ̆p ñu laĭ: Ơ met, tơdah ih nao dŏ pơ anŭn lĕ năng ai arăng dưi ƀu khăp mơ̆n ih. Arăng dưi ƀu khăp mơ̆n ih. Ayŏng adơi ñu laĭ: Tơdah ih thâo pơplih lĕ hiăp ñi ih anŭn. Ih thâo pơplih lĕ hiăp ñi ih anŭn lĕ, năng ai arăng khăp mơ̆n ih. Ñu laĭ: Ơ, đơi kâo ngă hơget, ngă hơget thâo, đơi kâo pơplih lĕ hiăp ñi kâo, kâo thâo pơplih mơ̆n. Ƀing ta pơmĭn glaĭ hiư̆m pă, amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Lu wơ̆t ƀing ta lĕ, kâo mơñum anai hă ƀơi. Kâo ƀu kiăng pơplih ôh. Ană mơnuih ƀing ta, tơlơi đeh asar ƀing ta. Čang mơ̆ng Ơi Adai pap brơi ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo. Đổi mới liên tục, liên tục, liên tục. Ta rơbat đĭ thŏng, năng ai gleh. Samơ̆ tơdah ih gir, ih či mă tŭ gơnam bơni. Samơ̆ tơdah ih git gir ôh ñu pă, ih či lĕ trŭn. Rơngiă hĭ gơnam bơni mơ̆ng Ơi Adai. Pơplih kơ phrâo amăng tơlơi pơmĭn, amăng pran jua, kiăng laĭ ƀing ta mŭt nao amăng tơlơi jĕ jăm Ơi Adai, lir bĭt hăng Ơi Adai, pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai, găn amăng tơlơi hơdip ƀing ta huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai, laih anŭn khăp kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta đŏk amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 51. Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 51, jơlan 10. Ơi Dawid ñu rơkâo kơ Ơi Adai, kiăng kơ Ơi Adai plih kơ phrâo kơ tơlơi hơdip ñu. Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 51, jơlan 10 čih tui anai: Ơ Ơi Adai, pơjing bĕ kâo sa pran jua rơgoh hiam, laih anŭn ngă pơphrâo glaĭ amăng kâo sa bơngăt jua tơpă hơnơ̆ng. Anai yơh jing tơlơi ƀing ta khŏm hmâo tơlơi pơplih. Tơdah ƀing ta ră nao kơ tơlơi hơdip Ơi Dawid, ƀing ta či hrăm lu găn mơ̆ng tơlơi hơdip ñu. Ơi Dawid čih amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 51. Anai jing tơlơi ñu pơhiăp đĭ amăng tơlơi ñu kơhma̱l tơlơi soh ñu ƀơi anăp Ơi Adai. Yua mơ̆ng tơlơi soh yơh ngă brơi ƀing ta rơngiă hĭ tơlơi mơyun hiam. Yua mơ̆ng tơlơi soh yơh ñu ngă brơi ƀing ta dŏ čă tui, dŏ hla tui rơnŭk lŏn tơnah ră anai. Yua mơ̆ng tơlơi soh yơh ñu ngă brơi ƀing ta ƀu hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo ôh. Ơi Pêtrôs ñu čih amăng hră, pap ñe, hră Hêbrơ ñu čih, ñu laĭ yua kơ tơlơi soh ñu dŏ kă kơ̆ng tơkai ƀing ta, tơl ƀing ta ƀu anăm kiăng kơ pơplŏng rơbat đuaĭ nao amăng tơlơi Ơi Adai pơčah. Anŭn yơh ơ phung sang Ơi Adai. Năng ai ƀing ta thâo krăn tơlơi soh hơget ñu jing. Tội lỗi là gì? Tội lỗi là gì? Tơlơi soh hơget ñu jing? Tội có nghĩa là ƀing ta kơƀah hĭ tơlơi tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời. Amăng hră Rôm črăn 3, jơlan 23. Yua kơ ană mơnuih leng kơ soh glaĭ. Kơƀah hĭ tơlơi ư ang kơ Ơi Adai. Anŭn yơh jing tơlơi soh. Ană mơnuih ƀing ta ră anai, wơ̆t dah ƀing ta ih ngă gir ngă dŏ pă dŏ mơ̆n, ih gir pơplih kơ tơlơi hơdip ih pô dŏ mơ̆n, kiăng kơ hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo. Samơ̆ dŏ kơƀah đôč sa mơta tơlơi ƀơi anăp Ơi Adai. Thiếu mất đi sự vinh hiển của Đức Chúa Trời. Anŭn yơh jing tơlơi soh. Còn lỗi là gì? Rĭm ayŏng adơi ƀing ta lĕ, ƀing ta có hay mắc lỗi không? Lỗi là gì? Lỗi là bẻ cong con đường ngay thẳng. Ơi Adai brơi ƀing ta rơbat amăng jơlan tơpă. Samơ̆ ta git ôh. Rơbat jơlan tơpă ƀu ak ôh. Ƀing ta pơwĕ lĕ jơlan anŭn, joh lĕ jơlan anŭn. Ƀing ta rơbat tui pô ƀing ta kiăng. Còn sự vi phạm là gì? Ngă gao. Vi phạm là gì? Vi phạm tức là ta đi xe đèn đỏ, ta git tơdơ̆ng ôh, đi thẳng, đó là vi phạm. Vi phạm tức là ƀing ta ngă rơgao hĭ tơlơi Ơi Adai khă ƀing ta. Vượt qua sự ngăn cấm của Đức Chúa Trời. Ană mơnuih ƀing ta ră anai leng kơ hmâo tơlơi anŭn soh đôč. Mơ̆ ƀing ta pơmĭn lĕ ană mơnuih ƀing ta ră anai phara biă mă. Bruă pă Ơi Adai khă ƀing ta, bruă anŭn mơ̆ ta ngă. Djơ̆ ƀĕ. Ta đĭ anai xe gah plơi Jut ta hiư̆m pă. Arăng čih cấm đổ rác. Anŭn wơ̆t ñu tuh nao rác anŭn, čê lô, čê lô. Phara biă mă ană mơnuih ƀing ta. Ơi Adai khă ƀing ta, samơ̆ ta dŏ mơai ngă đôč. Ơi Adai ƀu brơi ta ngă, ta dŏ mơai ngă đôč. Samơ̆ tơlơi hơget Ơi Adai kiăng ƀing ta ngă, lu wơ̆t ƀing ta kơdŭn lĕ, ta git ngă ôh. Đó là con người chúng ta đó, ană mơnuih ƀing ta đó. Ƀing ta či pơmĭn hiư̆m pă? Kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo, ƀing ta či ngă hiư̆m pă? Ƀing ta hmâo kah Yang Bơngăt Hiam amăng tơlơi hơdip ƀing ta? Galati črăn 5, jơlan 22. Ñu čih kơ dua rơpăn boh Yang Bơngăt Hiam. Năng ai ƀing ta thuộc, lĕ ƀing thuộc ta lăng đĭ rơngkah sang Ơi Adai ƀing ta ƀuh soh đôč. Dua rơpăn boh Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai ñu dŏ amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀing ta hmâo kah tơlơi khăp? Ƀing ta hmâo kah tơlơi hơ̆k mơak? Ƀing ta hmâo kah tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Ơi Adai ñu pha brơi ƀing ta? Ƀôdah ƀing ta hmâo kah tơlơi gir run, hmâo kah tơlơi tong ten? Samơ̆ hlâo kơ tơlơi pơhiăp amăng hră Galati črăn 5 jơlan 22. Hlâo kơ anŭn, Pôl ñu ăt ră mơ̆n kơ boh kơ tơlơi sar đeh. Amăng hră Galati mơ̆n črăn 5, jơlan 19. Kâo đŏk ƀiă ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta dưi lăng ƀuh. Kiăng kơ ƀing ta thâo krăn tơlơi soh ñu či ba nao kơ ƀing ta kơ tơlơi hơget. Galati črăn 5, jơlan 19 truh kơ jơlan 21. Bruă sar đeh jing klă rơđah biă mă, anŭn jing tơlơi rih răm, tơlơi hơƀak drak, tơlơi hrah hrong, tơlơi kơkuh kơ rup trah, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi sat, tơlơi iăt roh, tơlơi pơrơdjơ̆ pơrơsao, tơlơi nač moñ, tơlơi hil krĕñ, tơlơi et klih, tơlơi ƀu tŭ tơdruă, tơlơi pơkah pha phung, tơlơi gar moñ, tơlơi măt tơpai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum, laih anŭn abih bang tơlơi pơkŏn kar hăng anŭn. Kâo ƀuah pơthâo ƀing gih brơi răng kar hăng kâo hmâo ƀuah pơthâo laih. Ƀing hlơi ngă khul bruă kar hăng anŭn ƀu dưi mă tŭ dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Hlâo kơ ơi Pôl ñu ră nao kơ dua rơpăn boh Yang Bơngăt Hiam, ñu ră nao mơ̆n kơ boh kơ sar đeh. Ơi Pôl ñu pơklă hnal tuč ñu laĭ: Ƀing hlơi pô ngă tui dôm mơta tơlơi anŭn, ñu ƀu či ƀuh dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Anŭn yơh ơ phung sang Ơi Adai. Kâo pô hăng rĭm čô ƀing ta. Mông anai ƀing ta dưi lăng glaĭ amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀing ta dŏ hmâo ƀĭ tơlơi rih răm? Ƀing ta dŏ hmâo ƀĭ tơlơi ƀak drak? Ƀing ta dŏ hmâo bĕ tơlơi pơrơdjơ̆ pơrơsao. Ƀing ta dŏ hmâo bĕ tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum, là sự mê ăn uống đó. Čang Ơi Adai pap brơi ƀing ta. Đó là tội lỗi. Anŭn jing tơlơi soh. Anŭn jing tơlơi ngă gao ƀơi anăp Ơi Adai. Tơdah ƀing ta dŏ ngă tui tơlơi anŭn, ƀing ta dŏ hla tui đôč lŏn tơnah ră anai. Tơdah ƀing ta dŏ hla tui lŏn tơnah ră anai, ƀing ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơget Ơi Adai kiăng amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀing ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơget Ơi Adai kiăng kơ ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Hơget jing tơlơi klă tum ƀơi anăp Ơi Adai. Tơdah ƀing ta dŏ hơdip hla tui lŏn tơnah ră anai. Samơ̆ brơi ƀing ta pơplih kơ phrâo. Mrô dua, kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo. Ƀing ta ngă hiư̆m pă? Muốn có sự đổi mới thì làm gì? Kâo lăng ƀing ta amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 51. Ƀing ta lăng amăng hră anŭn, kiăng kơ ƀing ta hrăm kơ tơlơi hơdip ơi Dawid. Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 51 mơ̆ng jơlan 1 truh jơlan 12. Anai yơh, Yuan iâu bí quyết kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo. Mrô sa, kiăng kơ hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo, ƀing ta khŏm thâo krăn ƀing ta jing mơnuih soh. Nhận biết mình sai lầm. Ƀing ta đŏk amăng Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 51 mơ̆ng jơlan 3. Kâo đŏk ƀing ta. Yua kơ kâo thâo laih abih tơlơi kâo ngă gao, laih anŭn tơlơi soh kâo dŏ nanao ƀơi anăp kâo. Kâo hmâo ngă soh hăng Ih, kơnơ̆ng hăng hơjăn Ih đôč. Laih anŭn ngă tơlơi sat ƀai ƀơi anăp Ih, kiăng kơ Ih pơrơđah kơnuih tơlơi tơpă hơnơ̆ng tơdang Ih pơhiăp, laih anŭn tơlơi rơgoh hiam tơdang Ih phat kơđi. Blung hlâo, tơdah ƀing ta kiăng hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo, blung hlâo ƀing ta khŏm pơkrŭn ƀing ta pô, ƀing ta thâo krăn ƀing ta jing ƀing mơnuih soh ƀơi anăp Ơi Adai. Ơi Adai pơjing rai drơi jăn ƀing ta hiam klă biă mă. Yuan iâu rất là diệu kỳ. Ñu ƀu hrup hăng xe Honda ƀing ta ôh. Samơ̆ Ơi Adai pơjing rai drơi jăn ană mơnuih ƀing ta hiam biă mă. Hiam, laih anŭn ñu phara biă mă amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta. Tơdang drơi jăn ƀing ta hmâo tơlơi suaih pral, năng ai ƀing ta git ôh nao sang ia jrao. Djơ̆ bĕ. Mình khỏe mà, đi khám làm gì? Mình còn khỏe mà, uống thuốc làm gì? Samơ̆ hmâo lu ƀing mơnuih hiơ̆k wĭl kơ tơlơi hơdip ñu, wơ̆t dah ñu hmâo tơlơi suaih pral tŏ mơ̆n, ñu ăt dŏ nao khám đôč, kiăng kơ dưi ƀuh tơlơi ruă ñu. Samơ̆ ană mơnuih ƀing ta ñu phara. Lu pap ñe, kâo ƀu ră abih bang ôh, samơ̆ lĕ đơđa ayŏng adơi ƀing ta git nao khám ôh, huĭ. Huĭ dŏ hiam drơi jăn tơdah nao sang ia jrao lĕ, bác sĩ črô ƀuh lĕ nao khám ƀuh lĕ ruă anai, ƀuh lĕ ruă adih, ƀuh lĕ ruă adih. Ngă brơi ƀing ta huĭ. Huĭ. Anŭn yơh, Yuan iâu thực trạng kơ ană mơnuih ƀing ta ră anai. Ƀing ta ƀu tŭ ư ôh, ƀing ta jing sa čô mơnuih soh. Ƀing ta ƀu tŭ ư ôh, ƀing ta jing sa čô mơnuih ngă soh hăng arăng. Ƀing ta ƀu tŭ ư ôh, ƀing ta ngă bruă pran jua arăng. Ƀing ta lĕ, ƀing ta jing ƀing mơnuih hiam drơi jăn soh đôč, suaih pral soh đôč. Ƀing ta ƀu tŭ ư ôh. Ƀing ta lăng glaĭ amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Dôm tơlơi Ơi Adai kiăng ƀing ta ngă, ƀing ta pơdơ̆ng glaĭ. Dôm tơlơi Ơi Adai khă ƀing ta, anăm brơi ôh ƀing ta ngă, samơ̆ ƀing ta mŭt nao, ƀing ta kơ ngă. Anai yơh jing ană mơnuih ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo, kiăng kơ ƀing ta dŏ dơ̆ng glaĭ, lăng glaĭ. Ră anai, tơlơi hơdip ƀing ta ră anai hiư̆m pă? Ƀing ta či đĭ nao pơ anăp, ƀôdah lĕ tơlơi hơget ñu dŏ đom amăng tơlơi hơdip ƀing ta lu mơta tơlơi. Ƀôdah tơlơi soh ñu dŏ kă kơ̆ng lĕ tơkai ƀing ta. Ñu ƀu kiăng ƀing ta rơbat tŏ tui amăng jơlan tơlơi đaŏ ôh. Brơi ƀing ta lăng glaĭ. Thâo krăn pô ƀing ta jing sa čô mơnuih soh. Hrup hăng ơi Dawid, ñu čih hră anai, ñu laĭ: Yua kơ kâo thâo laih abih tơlơi kâo ngă gao. Samơ̆ hlâo kơ anŭn, ơi Dawid ñu ngă soh. Ñu ngă pô ñu lĕ giống như là không có chuyện gì xảy ra. Djơ̆ bĕ. Ñu ƀuh sa čô đah kơmơi. Laih anŭn lĕ ñu klĕ pơyô hăng đah kơmơi anŭn. Giŏng anŭn, ñu pơdjai, pơdjai mơnuih. Samơ̆ ñu wơ̆t glaĭ pơ sang pơtao, ñu ngă giống như là không có chuyện gì xảy ra. Hơ̆k mơak đôč. Ñu lăng hrup ƀu hmâo tơlơi hơget ôh. Giống như là ƀing ta ñu ngă soh, samơ̆ lĕ ñu ƀu mơmĭn nao ôh kơ tơdơi jing hiư̆m pă. Bình thường thôi. Rất bình thường. Samơ̆ Ơi Adai yua ding kơna ñu nao ƀuah, nao pơthâo brơi kơ ñu: Ơ Dawid, ih ngă soh laih ƀơi anăp Ơi Adai. Ră anai tơlơi truh kơ ih, kơ sang anŏ ih, kơ ană plei pla ih, či khŏm hmâo tơlơi truh. Ƀơi mông anŭn yơh, ơi Dawid ñu lăng, ñu ƀuh glaĭ, ñu mă čih rai tơlơi pơhiăp anai: Yua kơ kâo ƀuh laih abih tơlơi kâo ngă gao. Kâo ngă soh hăng ih, hăng hơjăn ih đôč, ơ Ơi Adai ah. Čang rơmang mơ̆n amăng thŭn phrâo anai, ƀing ta dưi pơhiăp đĭ hăng Ơi Adai, hrup hăng anŭn. Lu wơ̆t ƀing ta ngă soh, ƀing ta klăp lơi. Samơ̆ ană mơnuih ƀing ta, ƀing ta pơdŏp ƀơi anăp Ơi Adai. Ih pơdŏp tŭ pă tŭ mơ̆n. Hơnăl tuč Ơi Adai dŏ pơƀuh brơi ih đôč. Čang rơmang Ơi Adai pap brơi ƀing ta thâo lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta ră anai. Tơdah hmâo tơlơi soh glaĭ, nao bĕ ƀơi anăp Ơi Adai. Pơhaih bĕ ƀơi anăp Ơi Adai. Anăm huĭ ôh, anăm mlâo ôh. Ta mlâo kơ ană mơnuih, samơ̆ ih či rơngiă tơlơi hơdip ih. Nao bĕ ƀơi anăp Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih mơ̆n: Hlơi pô pơdŏp tơlơi soh ñu, ñu ƀu hmâo tơlơi pŭn mơyun ôh. Samơ̆ hlơi pô pơhaih tơlơi soh ñu, Ơi Adai či pap brơi ñu. Anŭn yơh blung hlâo, kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo, ƀing ta khŏm thâo krăn pô ƀing ta jing mơnuih soh. Bruă dua, kiăng kơ hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo, ƀing ta khŏm hmâo tơlơi kơhma̱l sĭt. Yuan iâu sự ăn năn thật đó. Ăn năn thật là 100%. Samơ̆ lu ƀing đaŏ Ơi Adai ăn năn chỉ có 50 thôi. 50% thôi. 50% là gì? Thâo krăn soh, dŏ dơ̆ng glaĭ. Kơ ŭ, kơ ŭ jia đôč. Ƀu mă glaĭ pran ƀĕ, tŏ tui ngă soh. Đó là ăn năn 50% đó, chưa có đủ 100%. Ăn năn thật, tơlơi kơhma̱l sĭt kiăng laĭ, ƀing ta ƀuh thâo krăn tơlơi soh ƀing ta ngă anŭn, ƀing ta rơngot hning kơ tơlơi soh ƀing ta anŭn, laih anŭn ƀing ta wih rŏng lơi, đằng sau quay, wih rŏng lơi hĭ tơlơi soh ƀing ta anŭn. Laih rơbat đuaĭ tui jơlan Khua Yang Yêsu. Anŭn jing tơlơi kơhma̱l sĭt. Kiăng kơ ƀing ta thâo ruah tơlơi djơ̆. Kiăng kơ ƀing ta thâo ruah tơlơi či ba glaĭ ƀing ta truh nao tơlơi hiam. Ƀing ta hrăm laih kơ ding kơna Ơi Adai anŭn jing ơi Yôna. Ƀing ta thâo ơi Yôna, ñu jing sa čô mơnuih hiư̆m pă. Tơdang Ơi Adai laĭ: Ơ Yôna, kâo pơkiaŏ ih nao pơ plei Niniwê, kiăng kơ ih nao pơblang laih anŭn lĕ rao sự ăn năn brơi kơ plei Niniwê anŭn. Samơ̆ ơi Yôna ngă hiư̆m pă? Ñu trŭn pơ sŏng mơ̆n. Mĭn tah ñu nao pơ Niniwê samơ̆ pơpă ñu nao? Hă? Pơpă ơi Yôna nao? Nao pơ plei Tarsi. Ơi Adai kiăng ñu nao plei Niniwê, samơ̆ lĕ ñu wih nao Tarsi. Tơdah lĕ đĭ amăng sŏng anŭn, abih bang ƀing mơnuih dŏ amăng sŏng anŭn bŏ hăng tơlơi huĭ hyưt, huĭ bral, yua kơ ia poh pŭng, laih anŭn lĕ, tơdah ƀu glŏm abih bang dram gơnam dŏ ƀơi sŏng anŭn lĕ, ƀing ñu či djai. Samơ̆ ƀing ñu mă glŏm abih bang dram gơnam ƀơi sŏng laih, ia dŏ hơnơ̆ng poh pŭng mơ̆. Tơl hơnăl tuč, arăng mă ơi Yôna, arăng glŏm pơlĕ kơ ñu tă ia rơsĭ. Krĕp, ia rơsĭ hơđơ̆ng hĭ. Yua hơget? Yua ơi Yôna ñu ngă soh hăng Ơi Adai. Ơi Yôna ñu pơgưt hiăp Ơi Adai. Tơl ñu ƀuh glaĭ, ñu kơhma̱l tơlơi soh ñu. Ơi Yôna kơhma̱l tơlơi soh ñu brơi pă? Hă? Ƀing hlăk ai. Ơi Yôna kơhma̱l tơlơi soh ñu brơi pă? Hă? Brơi hlung kan. Đĭ tâo yơh ngŏ ak krip bip ih. Hăt đĭ tâo ngăm. Kơhma̱l tơlơi soh ñu klâo hrơi klâo mlam. Tơl hơnăl tuč Ơi Adai pơkiaŏ akan anŭn pơlĕ ơi Yôna truh pơ plơi Niniwê. Ƀing ta ƀuh lĕ, tơdah tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing ta ruah tơlơi ba rai ƀing ta tơlơi ƀu djơ̆. Ƀôdah ƀing ta ruah tui tơlơi pô ƀing ta kiăng. Ƀing ta ruah, ƀing ta pơmĭn, kâo ngă tơlơi anai djơ̆, kâo ngă tơlơi adih djơ̆, ƀing ta ƀu ngă tui tơlơi Ơi Adai kiăng. Ƀing ta či hmâo tơlơi truh hrup hăng ơi Yôna kar kaĭ mơ̆n. Anŭn yơh čang rơmang Ơi Adai pap brơi ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi kơhma̱l sĭt amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Anăm ôh kơhma̱l hia, giŏng anŭn ƀing ta wơ̆t glaĭ tơlơi soh. Tơlơi anŭn ñu ƀu ba rai tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ta ôh. Tơlơi anŭn jing tơlơi ƀing ta pheng hơlĭnh ƀơi anăp Ơi Adai. Ơi Adai thâo, Ơi Adai ƀuh abih bang. Ƀing ta hơdơr pioh mông iâu laĭ brơi kơ sang Ơi Adai Ia Krăng. Amăng thŭn đưm dih, lu sang Ơi Adai ñu khăt brơi ƀing ană bă Ơi Adai yua mơ̆ng tơlơi ngă soh. Ñu laĭ pô anai dua wơ̆t pơlah khăt laih. Kâo laĭ dŭ klâo wơ̆t ta pơdơi pơhŏ. Tơlơi soh ruă hơgrap, nao lăng pơjô mơ̆n. Nĕ ñu pơiă đôč, nao pơjô mơ̆n. Ô, ñu laĭ čih ngă ñu mơ̆n anai. Soh ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀing ta ƀu hmâo tơlơi mơyun hiam ôh. Čang rơmang ƀing ta hơdơr pioh mông iâu laĭ brơi kơ sang Ơi Adai Ia Krăng. Kiăng kơ hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo. Wơ̆t kơ rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Hnal tuč kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo. Ƀing ta khŏm hmâo tơlơi pơmĭn nao pơ anăp. Boh hră Yuan là phải có định hướng. Pơmĭn nao pơ anăp. Thâo krăn ƀing ta jing soh, kơhma̱l tơlơi soh ƀing ta, laih anŭn ƀing ta tŏ tui pơmĭn nao gah anăp ƀing ta, amăng tơlơi hơdip ƀing ta yak rơbat. Anăm dŏ dơ̆ng glaĭ amăng dôm tơlơi hơget Ơi Adai kiăng ƀing ta ngă ôh, ơ phung sang Ơi Adai. Ơi Adai kiăng ƀing ta ngă hiam, anăm ih dŏ dơ̆ng glaĭ ôh. Anăm gao laih ôh kơ tơlơi hơget Ơi Adai khă ih, anăm brơi ih ngă. Anăm joh wĕ laih ôh kơ tơlơi tơpă, tơlơi sĭt Ơi Adai amăng tơlơi hơdip ih. Anai yơh jing tơlơi ƀing ta khŏm pơmĭn. Pơmĭn nao gah anăp, kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi kơjăp. Amăng thŭn phrâo, ƀing ta pioh mông iâu laĭ tơlơi hơget kơ ƀing ta pô. Ƀing ta iâu laĭ tơlơi hơget kơ sang anŏ ƀing ta. Ƀing ta rơkâo tơlơi hơget kơ ană bă ƀing ta. Ƀing ta rơkâo kơ tơlơi hơget kơ tơlơi hơdip ƀing ta, yom hloh kơ abih bang. Kâo đaŏ sĭt nik rĭm čô ƀing ta leng rơkâo, rơkâo Ơi Adai pha brơi ƀing ta tơlơi đaŏ prŏng tui đĭ tui. Rơkâo kơ Ơi Adai pha brơi ƀing ta tơlơi đaŏ hmâo tơlơi kơjăp tŏng ten hăng Ơi Adai tơl abih tơlơi hơdip ƀing ta. Samơ̆ tơdang ƀing ta kiăng hmâo tơlơi kơjăp, hmâo tơlơi tŏng ten, Yuan yơh phải trưởng thành đó, phải kết quả. Ƀing ta khŏm lăng glaĭ akha ƀing ta. Nhìn lại rễ của mình. Ƀing ta ayŏng adơi ƀing ta ngă phe sa đôč, ƀing ta thâo. Thŭn tơi ih kiăng pĕ boh ñu lu, hơget ih ngă? Mình phải chăm sóc, đúng không? Mình phải chăm sóc. Tuh ia, tuh pơgang, tuh phân. Ngă lu mta bruă kiăng kơ thŭn tơi ñu či pơboh. Kar kaĭ mơ̆n ơ phung sang Ơi Adai. Amăng tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀing ta khŏm lăng glaĭ gah tơlơi hơdip ƀing ta. Atur ƀing ta, akha ƀing ta ră anai. Akha ñu krañ dŏ lu wĕ, đã có rễ mới chưa? Hmâo akha phrâo kă, kiăng ñu ngă kơjăp brơi kơ phŭn anŭn. Kiăng kơ hmâo rai tơlơi pơboh či lu. Ƀing ta rơ̆k amăng hră Êsai. Êsai črăn 37. Êsai črăn 37, črăn 30, laih anŭn 31. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Êsai črăn 37, črăn 30, 31. Ơ Hêsêkia, anai jing gru pơthâo kơ ih, thŭn anai ƀing gih či ƀơ̆ng mơnơ̆ng čăt mă ñu pô. Thŭn tal dua dơ̆ng, thŭn tal dua ƀơ̆ng mơnơ̆ng čăt đĭ yua mơ̆ng pơjeh lê̆ trŭn mă ñu pô. Samơ̆ thŭn tal klâo, brơi ƀing gih jai laih anŭn hơpuă bĕ, pla phŭn boh kơƀâo laih anŭn ƀơ̆ng boh. Ƀing mơnuih Yuđa đuaĭ Klaih ăt dŏ hơdip, či čăt akha ƀơi gah yŭ, laih anŭn mơboh ƀơi gah ngŏ. Ƀing ta khŏm čăt akha ƀơi gah yŭ, anŭn kah ñu či mơboh rai ƀơi phŭn ñu. Anai yơh jing tơlơi Ơi Adai kiăng ƀing ta ngă. Pơmĭn nao bĕ kơ tơlơi hơdip ih pơ anăp. Phải châm rễ mới. Ñu ră nao kơ tơlơi hơdip ƀing ta amăng hră Yôhan črăn 15. Tơdang Ơi Adai laĭ, ƀing gih jing than, Yêsu jing phŭn, Ơi Adai jing pô pla. Than, phŭn hăng pô pla, ñu khŏm lir hrŏm hơbĭt ñu. Anŭn kah phŭn anŭn ñu mă bluh đĭ hiam. Anŭn kah akha ñu mă čă akha phrâo, ñu či ba nao kơ phŭn anŭn ñu či mơboh jai lu. Ră nao kơ tơlơi hơdip ƀing ta amăng thŭn phrâo anai. Brơi ƀing ta dŏ jĕ jăm bĕ Ơi Adai, tŏng ten bĕ hăng Ơi Adai, mă bruă bĕ Ơi Adai, anăm tơdu ôh, anăm kơdŭn ôh, anăm tah tai ôh. Samơ̆ ƀing ta lir pơgop hăng Ơi Adai, amăng tơlơi pioh mông iâu laĭ, đŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai, jĕ jăm amăng sang Ơi Adai. Anŭn yơh akha ƀing ta ñu či čă akha phrâo, laih anŭn ñu či ba rai tơlơi mơboh lu brơi kơ Ơi Adai. Amăng hră Kôrintô tal 2, črăn 4, črăn 16. Gah rơngiao ƀing ta ñu brŭk rai. Samơ̆ gah lăm ƀing ta ñu či hmâo tơlơi prŏng tui, laih hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo, đổi mới liên tục. Čang rơmang Ơi Adai djru ƀing ta. Brơi ƀing ta lăng bĕ, dŏ bĕ gah yŭ tơlơi Ơi Adai git gai wai lăng. Anŭn kah ƀing ta či mơboh rai lu. Laih anŭn mrô 2, ƀing ta khŏm čăt akha. Mrô 1 ƀing ta čăt akha, mrô 2 ƀing ta đŏk amăng hră Ôsê. Ôsê črăn 1, pap ñe, Ôsê črăn 10, črăn 12. Ơi Adai laĭ hiư̆m pă? Ƀing ta khŏm kai, hrup ƀing ta kai ngua. Dơr glaĭ ană Jrai ƀe ƀing ta jĕk bruă ngă mua. Ta jak pŭng pông anim. Ƀing ta pŭng pông, tơdah hơjan rai wơ̆t hiư̆m pă, ta nao jai. Kar kaĭ mơ̆n, amăng tơlơi pơhiăp anai, Ôsê ñu čih, amăng jơlan 10, jơlan 12. Ƀing ta khŏm kai, ƀing ta khŏm jai. Giŏng anŭn Ơi Adai či brơi tơlơi hơjan kơ tơlơi tơpă, či lê̆ trŭn ƀơi lŏn tơnah. Anŭn kah ñu či čăt đĭ ba rai tơlơi mơboh jai lu. Khua Yang Yêsu ñu ăt pơtô mơ̆n kơ ƀing nao sai jeh. Jeh tal sa lê̆ ƀơi rŏk jơlan. Năng ai jơlan anŭn jơlan arăng bat nanao, ñu či kơdăng hĭ, ñu či khăng hĭ. Năng ai jeh tê anŭn ñu ƀu anăm čă đĭ ôh, samơ̆ čim pơr či čoh ƀơ̆ng hĭ. Laih anŭn jeh tê ñu lê̆ ƀơi pum drơi. Ñu čă mơ̆n, hiam mơ̆n, mơboh mơ̆n, samơ̆ ƀu sui ôh. Pum drơi či ket hĭ ñu, tơl ñu či djai hĭ. Tal klâo, jeh tê lê̆ ƀơi lŏn rơga. Ñu ăt čă đĭ mơ̆n, samơ̆ akha ñu ƀu hlăm ôh. Yua gah yŭ anŭn anŭn lĕ hmâo lĕ boh pơtâo. Tơl iă črang, ñu ngă hĭ phŭn anŭn lĕ akha ñu djai hĭ, phŭn anŭn ăt djai mơ̆n. Samơ̆ nao tuč, jeh tê lê̆ trŭn ƀơi lŏn hiam. Jing anih ta kai lĕ bĕ. Ta jai lĕ tê, laih hmâo ia hơjan mơ̆ng adai adih tuh trŭn. Ñu či čăt đĭ hăng tơlơi hiam. Mơboh rai 100, laih rơbeh ƀai brơi kơ phung sang Ơi Adai. Anŭn yơh ơ phung sang Ơi Adai. Brơi ƀing ta lăng glaĭ, pơmĭn glaĭ. Pơ anăp anai, ƀing ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơdip ƀing ta či hiư̆m pă. Samơ̆ tơdah ƀing ta dŏ kơjăp hăng Ơi Adai, ƀing ta dŏ tŏng ten hăng Ơi Adai, ƀing ta kơnang kơ Ơi Adai, dŏ gah yŭ tơlơi Ơi Adai khăp, Ơi Adai pap ƀing ta. Kâo đaŏ sĭt nik, ƀing ta či hmâo rai tơlơi tŭ yua laih anŭn mơboh jai lu brơi kơ Ơi Adai. Ƀing ta đŏk mơ̆ng hră Luk črăn 13, jơlan 6, jơlan 9. Sa čô ñu pla phŭn boh kơƀâo. Tơdah khua ñu nao lăng phŭn boh kơƀâo anai ƀu pơboh jia ôh rĭm thŭn. Ñu laĭ kơ pô pla anŭn: Ñu laĭ: Ơ ayŏng, grŏm lĕ bĕ, phŭn anai ƀu pơboh tah. Pioh tă anai lĕ ƀu tŭ yua ôh. Samơ̆ pô pla dih hiư̆m pă? Ñu rơkâo: Ơ khua, rơkâo ih pioh brơi dŏ sa thŭn anai dơ̆ng. Kâo či pơkra ñu. Kâo či tuh kơmơ̆k. Tơdah tơdơi ñu pơboh rai, hiam mơ̆n. Tơdah thŭn tơdơi ñu ƀu pơboh ôh lĕ, kâo či čăt lĕ. Ƀing ta pơmĭn hiư̆m pă tơlơi anai? Ơi Adai ƀu kiăng ôh ƀing ta trŭn nanao. Ơi Adai ƀu kiăng ôh ƀing ta hơ̆k mơak, hơ̆k mơak amăng tơlơi lŏn tơnah anai tơl ñu ba nao ƀing ta nao plei hiam. Ơi Adai rơngot biă mă, Ơi Adai ƀu mơak ôh. Samơ̆ Ơi Adai kiăng ƀing ta rơbat đĭ nanao, rơbat đĭ nanao. Hlâo tuč, kâo hmâo tơlơi pơhiăp anai. Ƀing ta anăm pơal lĕ ôh Ơi Adai, ơ Ơi Adai. Yua hơget kâo đaŏ Ih bĕ, kâo ƀu hmâo djă ôh tơlơi mơyun hiam. Kâo đaŏ Ih nanao yua hơget kâo ƀu hmâo djă ôh tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua. Ta anăm pơal ôh Ơi Adai. Jing pô ƀing ta. Yua mơ̆ng tơlơi soh yơh, ñu khă găn hĭ tơlơi mơyun hiam kiăng tuh trŭn ƀing ta. Yua mơ̆ng tơlơi soh ƀing ta yơh, ñu kă kơ̆ng hĭ tơkai ƀing ta, ƀu kiăng ƀing ta rơbat, mă tŭ tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ brơi ƀing ta glŏm lui abih bang. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai guah anai. Bơni kơ Ơi Adai. Čang Ơi Adai yua tơlơi pơhiăp anai dưi pơtô kâo pô hăng abih bang rĭm čô ƀing ta. Hơdơr brơi rĭm čô ƀing ta tơlơi pơhiăp anai. Anăm hla tui lŏn tơnah anai ôh. Samơ̆ brơi bĕ Ơi Adai pơplih pơphrâo brơi kơ jua mĭn ih. Kiăng ih thâo krăn tơlơi hơget jing tơlơi Ơi Adai kiăng. Tơlơi hơget jing tơlơi ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Tơlơi hơget jing klă tum ƀơi anăp Ơi Adai. Amăng thŭn phrâo, rơkâo Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, hăng tuh tơlơi mơyun hiam brơi kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta. Anai jing tal blung, và cũng có thể là lần cuối, kâo ƀu thâo ôh hrơi pă mông pă dơ̆ng kâo či rai čuă ngui ƀing ta. Samơ̆ čang rơmang ƀrư̆ thŭn ƀing ta hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo. Hơdơr iâu laĭ brơi kơ kâo pô sang anŏ gơmơi. Sang Ơi Adai gơmơi čơđai, kâo čơđai mơ̆n. Gơmơi pơlăng đôč, ƀing ta sang yang, tơ čơđai mơ̆n. Ôh, kâo laĭ hiư̆m pă ta či ngă anai. Samơ̆ čang rơmang ƀing ta hơdơr, pioh mông iâu laĭ brơi kơ phung sang Ơi Adai gơmơi. Čang rơmang rĭm mông ưm guah, ƀing ta hơdơr pioh mông iâu laĭ brơi kơ ayŏng adơi ƀing ta čơlah đuaĭ mơ̆ng ƀing ta. Amăng sang Ơi Adai Ia Grăng, amăng năm tơjuh boh plơi anŭn lĕ, leng kơ hmâo sa đôč ayŏng adơi ƀing ta čơlah đuaĭ mơ̆ng ƀing ta. Có khi ñu lu hloh, ñu lu hloh dơ̆ng. Tơdang nao ră ruai, nao djru, nao alum, kiăng kơ dưi ba glaĭ ñu. Ñu ngă lĕ pô kơ ñu tơngăl, ñu gĭt mơ̆ng ôh. Tơdah hmâo tơlơi djai truh. Pap ñe. Tơdah hmâo tơlơi djai truh, dŏ dơ̆ng pơtô tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kơ ñu yua tơlơi ƀơ̆ng mơñum ñu ngă khă găn anai hĭ, ƀu kiăng ôh ană mơnuih jum dar dưi hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơgră biă mă. Yang sat ñu yua tôm tơlơi anŭn khă găn. Samơ̆ čang rơmang ƀing ta hơdơr, pioh mông iâu laĭ brơi kơ sang Ơi Adai Ia Grăng. Kiăng kơ ƀrư̆ tui, hmâo tơlơi prŏng tui đĭ tui. Kâo čang rơmang, tơdah sa hrơi tơdơi, ƀing ta či nao laih dưi ƀuh čuă ngui sang Ơi Adai Ia Grăng, amăng tơlơi pơgop hơbĭt, amăng tơlơi pioh mông iâu laĭ brơi kơ sang Ơi Adai gơmơi. Anŭn hơtuč, bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang rĭm čô ƀing ta, bơni kơ phung sang Ơi Adai, hmâo dŏ krăp hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Čang rơmang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng tơlơi tuh tơlơi mơyun hiam brơi kơ ƀing ta, amăng thŭn phrâo, ƀing ta hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo, tŭ yua brơi kơ bruă Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai. Amen. Ƀing ta bơni Ơi Adai hmâo djru laih kơ ding kơna Ơi Adai. Hmâo pha brơi tơlơi hiăp sat yom biă mă kơ ƀing ta. Kiăng thŭn phrâo anai hmâo tơlơi hơdip phrâo, hmâo pran jua či čăm Ơi Adai lu hloh, boh nik ñu. Kiăng kơ abih bang ƀing ta tŭ jum ñu ngă khua hơdip ƀing ta, kiăng hmâo tơlơi hơdip phrâo. Ră anai kâo rơkâo kơ sa čô iâu laĭ tui tơlơi hiăp hmâo hmư̆ laih. Rơkâo kơ ơi Thê iâu laĭ sa tui tơlơi hiăp ta hmư̆ guah anai. Rĭm čô ƀing ta hmư̆ găn laih boh hiăp, Mông anai ta pơgop hrŏm hơbĭt amăng pran jua rĭm čô ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai. Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ama hơi. Tơlơi khăp Ih tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Ơ Ama, bơni kơ tơlơi khăp Ih hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi yak rơbat amăng thŭn phrâo anai, 14 hrơi anai, bơni kơ Ih. Guah anai jing guah hrơi hiam klă. Gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi khăp, tơlơi yom pơphan Ih hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi. Hiam drơi jăn, hmâo tơlơi suaih pral, dưi dŏ ƀơi plă rơkai hiam klă Ih, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, ơ Ama. Blung hlâo, ơ Khua Yang, kâo anăp nao amăng Ih. Ih ƀuh tơlơi hơdip kâo, tơlơi pơmĭn bruă mă ƀơi anăp Ih ƀu năng lăp ôh. Ơ Khua Yang, bă hăng tơlơi rơmơ̆n tơdu, tơlơi kơƀah, ƀu djai jot ôh tơlơi pơhiăp ƀu hiam klă amăng Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih hmâo djru gơmơi, hmâo hiam drơi jăn, hmâo bruă hơdră hiam pha brơi kơ gơmơi rĭm guah hrơi tơjuh, gơmơi ƀu kơƀah ôh, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, Ama. Ƀơi mơguah anai, ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih čơdơ̆ng gơmơi, Ih pô dŏ hơbĭt ƀing gơmơi čơdơ̆ng mơ̆ng gơmơi mŭt nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ih, laih anŭn iâu laĭ pơala, pơyơr đĭ gơnam, ơ Khua Yang. Ƀơi guah anai gơmơi hmư̆ găn laih boh hiăp Ih, Ih yua ding kơna Ih Ama Kui dưi pơpha brơi kơ gơmơi boh hiăp hơdră yom amăng gơmơi rơbat amăng thŭn phrâo anai. Ơ Khua Yang, gơmơi rơbat hmâo dua hrơi kơm anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih. Ơ Khua Yang, tui boh hiăp amăng hră Rôm črăn 12 lan 2 anai, ñu djru gơmơi lu hră dơ̆ng mơ̆n, hră Kôrintô, hră tơlơi adoh đăp, laih lu hră. Jơlan phŭn gơmơi yom gơmơi ƀơi mơguah anai amăng hră Rôm črăn 12 lan 2 anai. Pơhrăm kơ kâo rĭm čô gơmơi. Akŏ phŭn gơmơi hrăm, ơ Khua Yang, tơlơi pơplih kơ phrâo. Tơdah gơmơi ƀuh glaĭ ană mơnuih gơmơi hơdip ƀơi rŏng lŏn tơnah anai, yua gơmơi ƀuh boh hiăp Ih ñu sa tơlơi yom biă mă. Rơnŭk gơmơi hơdip ñu phara, hăng rơnŭk gơmơi dŏ lŏn tơnah anai, asar gơmơi ñu phara, hăng bruă mă gơmơi phara. Ơ Khua Yang, tơdah gơmơi ƀuh glaĭ rơnŭk gơmơi hơdip ră anai, hăng hlâo adih ñu phara biă mă. Ơ Khua Yang, hơdip ngui ngơr, hơdip kiăng mơ̆i, hơdip lu mơta bruă. Ơ Ama, tơdah akŏ tơlơi hrăm gơmơi anai, ơ Khua Yang, pơplih kơ phrâo. Ơ Khua Yang, Ih laĭ laih kơ gơmơi amăng hră Rôm črăn 12 lan 2 anai. Anăm gơmơi ngă tui ôh tơlơi rơnŭk anai ngă. Ơ Khua Yang, tơdah gơmơi ƀuh glaĭ rơnŭk anai ngă hiư̆m pă, tơlơi ngui ngơr, tơlơi ƀơ̆ng mơñum, tơlơi hơdip, ơ Khua Yang, ñu phara hloh kơ abih bang. Ơ Khua Yang, tơdah gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi pơhiăp Ih ñu djru gơmơi ƀơi guah anai hăng tơlơi hơget gơmơi dưi dưi. Ơ Ama, čang Ih djru kâo rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi dŏ kơnang mơ̆ng Ih, đaŏ kơ Ih. Ơ Khua Yang, dưi pơplih brơi gơmơi. Ơ Khua Yang, dưi djru gơmơi thâo krăn gơmơi jing mơnuih hiư̆m pă. Ơ Khua Yang, kiăng kâo rĭm čô gơmơi thâo lăng glaĭ gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Hơget gơmơi ƀuh laih tơlơi hơdip gơmơi gah thŭn sô ñu rơgao, tơlơi hơdip ngui ngơr, tơlơi hơdip ƀơ̆ng mơñum, tơlơi hơdip ƀu thâo ngă pơmơak Ih. Ơ Ama, ƀơi mông anai, kiăng gơmơi mưn pran jua rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi đaŏ kơnang sĭt Ih, dưi pơplih brơi gơmơi kơ phrâo. Ơ Ama, tơl tui dơ̆ng, ơ Khua Yang, hơget kiăng gơmơi thâo krăn gơmơi jing mơnuih soh. Ơ Ama, kiăng gơmơi thâo krăn, gơmơi thâo Ih, ngă pơmơak Ih, kơkuh Ih, jing Ơi Adai pô hmâo tơlơi dưi. Jing Ơi Adai pô pơplih kơ tơlơi pơmĭn gơmơi. Jing Ơi Adai pô črâo brơi gơmơi thâo jơlan, thâo ngă pơmơak Ih. Ơ Ama ơi, yang sat ñu ƀu rơnŭk rơnua ôh hăng ƀing gơmơi. Ñu duah lu mơta hơdră kiăng pơgăn gơmơi. Ơ Khua Yang, ngă brơi pran jua gơmơi bum, ngă brơi tơlơi mĭn gơmơi ƀu thâo mĭn ôh. Hơget bruă yom Ih kiăng gơmơi ngă gah anăp anai. Ơ Ama, gơmơi hơdip rĭm hrơi, gơmơi kiăng gơmơi đĭ kơ prŏng, gơmơi hơdip rĭm hrơi, gơmơi duah jơlan kiăng thâo hmâo rai kơnuih phrâo mơ̆ng Ih. Ơ Ama, čang rơmang biă mă Ih djru kâo rĭm pô čô ayŏng adơi gơmơi. Dơ̆ng mơ̆ng gơmơi hmư̆ boh hiăp anai, kiăng Ih dưi pơplih brơi kơ phrâo. Kiăng ƀing gơmơi thâo kơhma̱l tơlơi soh gơmơi hơget gơmơi dŏ hơdip mơ̆ng anai klăn gao, ka thâo ngă pơpă kơ Ih ôh. Ka dŏ rơbat tui gơmơi kiơ pô kiăng, kiăng mơ̆ng anai, dơ̆ng mơ̆ng gơmơi hmư̆ boh hiăp anai. Kiăng amăng thŭn 2024 anai, kiăng gơmơi thâo dŏ jĕ giăm Ih, kiăng gơmơi thâo lui abih bang kơnuih soh hơđăp, kiăng ƀing gơmơi thâo krăn Ih či ngă brơi kơ gơmơi thâo jơlan hiam Ih pha brơi gơmơi. Anŭn Ih dưi pơklaih gơmơi, pơrơngai gơmơi, dưi rơbat đĭ kơ prŏng amăng tơlơi dŏ jĕ giăm Ih, ơ Khua Yang. Mông anai dŭm tơlơi pơhiăp anai, pŏk bĕ tơlơi mĭn pran jua rĭm čô gơmơi. Kơđŏm bĕ tơlơi mĭn pran jua rĭm čô gơmơi. Kiăng ƀing gơmơi thâo ngă bruă pơmơak kơ Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Kâo pơyơr tơlơi hiăp, kơđŏm tơlơi hiăp anai pran jua rĭm čô gơmơi ƀơi mông anai. Ih dŏ pĭt gơmơi. Jao tơlơi hiăp anai kơ Ih, gơmơi gŏp pĭt, iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta ăt gir yua kơ guah anai ñu hmâo tơlơi pơtă mơ̆ng brơi laih. Kiăng kơ djru nao sang Adai ñu rơkâo rĭm boh anŏ anih jơnum. Kiăng kơ djru tơlơi ngă sang, kơ ñu dŏ kơƀah. Ñu rơkâo đĭ sang Adai ƀing ta, rơkâo kơ tha sang yang mă tơlơi pơyơr djru nao, ama Jun, ama Ngọc, ama Bưk, ơi Thuyên, mă tơlơi pơyơr djru nao tui hluai pran jua ta hă. Sang Adai lĕ, sang Adai Thành Lợi, Vĩnh Long. Rơkâo kơ ƀing ta yang. hlâo ta pơjưh, hmâo sang Adai pô čih hră pơtă, pơthâo sang Adai ta bruă pơđăp anai. Ră thâo plơi Breng 1, ƀing đah kơi dŏ glaĭ. Plơi Breng 1 lĕ, pơgop glaĭ 1 mông kơnh hă, abih bang đah kơi. Hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng ta pơjưh hơdră ta iâu laĭ Khua Yang. Laih anŭn ta adoh Haleluya, laih anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pơjưh. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Haleluya, haleluya, gơmơi kơkuh bơni kơ Ih, Ơi Adai Khua Yang. Ih jing Ơi Adai, Pô dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang rĭm čô ƀing gơmơi. Khua Yang ơi, mơguah anai, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, gơmơi bơni hơơč kơ tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi mơyun hiam, tơlơi rơnŭk rơnua Ih, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt amăng hơdră ƀing gơmơi. Khua Yang ơi, mông anai gơmơi či pơjưh hơdră ƀing gơmơi. Sa pơdơ̆ng Ih yơr tơngan mơyang Ih, Ih tuh tơlơi mơyun hiam brơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih, phung sang Ơi Adai Ih, abih bang ƀing ding kơna Ih, ƀing tha sang yang, kiăng kơ rĭm abih bang ƀing gơmơi hmâo tơlơi hơdip pơplih kơ phrâo, kiăng ba glaĭ tơlơi tŭ yua brơi kơ bruă Ih. Khua Yang ơi, Ih djru rĭm čô ƀing gơmơi, anăm brơi ƀing gơmơi hla tui rơnŭk lŏn tơnah anai ôh. Samơ̆ rơkâo Ih pơplih pơphrâo brơi kơ amăng pran jua, tơlơi pơmĭn bơngăt jua, kiăng gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai, jing Pô hiam klă, jing tơlơi hơget kiăng kơ ngă pơmơak kơ anăn Ih. Khua Yang ơi, mông anai kâo pơyơr jao abih bang ƀing ană bă Ih, phung sang Ơi Adai Ih, Ih čŏng atăt abih bang ƀing gơmơi glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua, pha brơi tơlơi mơyun hiam rĭm čô ƀing gơmơi amăng thŭn phrâo anai Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông ta jơnum kiăng laih, rơkâo Ơi Adai ta hrŏm ƀing ta pơklaih rơnŭk rơnua.